بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أم إسلام جتي كروب ربان تونتون داجي بيكمن نخنون كابيتي ربان يغنيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. صوت بعدي توتون يا إن شاء الله كايبو الحمد لله الحمد الله لله طب دا ريان بو ريان ريان خاطر جي الحمد لله إن شاء الله عريت إن شاء الله الحمد لله tu bây giờ chúng ta là dùng trầu syukur nó cũng chụp Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Subhanahu Wa Taala ban pada lokah ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានមកជួបនៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌាននៅក្នុងឆ្នាំថ្មីនេះយ៉ាអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្នកម៉ាត់ដ៏ធំធេងដែលយើងទាំងអស់គ្នាជានិច្ចកាលត្រូវតែរំលឹកគ្នាអំពីគុណតម្លៃដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានមកជួបក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌាននៅមួយនេះយ៉ាមិនអញ្ចឹងអរគុណយ៉ាអល់ហាំឌូលីលឡាហ៍យ៉ាអ៊ីនសាអល់ឡោះយ៉ាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះវារៀងយើងដូចរៀងខុសប្លែកពីកាលពីកម្មវិធីលើកមុនបន្តិចដោយសារពីមុនយើងធ្វើនៅពេលយប់បន្ទាប់ពីសបាយ៉ាងអ៊ីសារួចប៉ុន្តែដល់យល់ឃើញថាខែរ៉ាម៉ាឌានយើងជាប់រវល់នៅការសបាយ៉ាងពីអ៊ុលឡេលតរវ៉ះនៅពេលយប់ចឹងហើយបានកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏បានផ្លាស់ប្ដូរមកជាទៅពេលថ្ងៃវិញហើយសង្ឃឹមថាពុទ្ធឥស្លាមទាំងអស់អ៊ីសាអល់ឡោះនៅពេលថ្ងៃខណៈពេលនេះគាត់សង្ឃឹមថាមានឱកាសនៅក្នុងការចូលរួមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នានៅការចែករំលែករបស់ទូនទូនរបស់យើងតកតងទៅនឹងការការបួសហើយជាពិសេសថ្ងៃនេះគឺទូនទូនរបស់យើងក៏នឹងលើកយកនៅប្រធានបទដែលនិយាយអំពីការអំពីអ្នកដែលជោគជ័យហើយនិងអ្នកដែលខាតបង់នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌានយ៉ាជឿទេអ៊ីនសាអល់ឡោះយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយអំពីហ្វាឌីឡាតអំពីផលបុណ្យដ៏ធំធេងអំពីបរិកាត់ដ៏ច្រើនដែលមាននៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌានណាហើយខែរ៉ាម៉ាឌានវាគឺជារដូវកាលមួយដែលមានសារៈសំខាន់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែមានការយកចិត្តទុកដាក់និងខិតខំប្រឹងប្រែងបង្កើននៅអាម៉ាល់សាលេះនៅក្នុងរដូវកាលមួយនេះយ៉ាអញ្ចឹងទូទៅយើងដឹងហើយថានៅក្នុងរដូវកាលនេះមួយមួយតែតែមានអ្នកដែលខាតហើយនិងអ្នកចំណេញណាអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅក្នុងរដូវកាលគឺមានអ្នកដែលខាតនិងអ្នកដែលចំណេញដែលយើងហៅថាអ្នកដែលជោគជ័យនិងអ្នកដែលខាតបង់វាតែងតែមានអញ្ចឹងអ្នកដែលចំណេញមានតែអ្នកដែលជោគជ័យគឺអ្នកដែលគេដឹងអំពីសារៈសំខាន់នៃរដូវកាលនោះហើយគេក៏បានយកចិត្តទុកដាក់ក៏ដូចជាឆ្លៀតឱកាសនៅក្នុងការឆក់យកឱកាសដើម្បីទទួលផលដ៏ធំធេងនៅក្នុងរដូវកាលនោះដែរអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថារដូវកាលនៃខែរ៉ាម៉ាឌាននេះហៅម៉ោសិមរ៉ាម៉ាឌានឆាហ្រ៉ាម៉ាឌានខែរ៉ាម៉ាឌាននេះគឺជាខែដែលពោពេញទៅដោយបរិកាតនិងរ៉ហ្មាត់ជាខែដែលយើងទាំងអស់គ្នាទទួលបាននូវការអភ័យទោសពីអល់ឡោះស៊ូបហានវតអាឡាឆាហ្រ៉ាម៉ាហ្វីរ៉ាខែដែលយើងត្រូវបង្កើននៅអត់ទៅវើល្អអំពីការសតកោការសូត្រពីអល់កូរអានការកិយាមុលឡៃលបញ្ឈរសបាយ៉ាងអញ្ចឹងទាំងអស់នេះតាមរយៈអាម៉ាល់អ៊ីបាដាតដែលច្រើននេះហើយដែលនាំឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាទទួលបាននៅជោគជ័យចំណេញនៅក្នុងរដូវកាលនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះដែរក៏មានអ្នកដែលខាតបងដែរខណៈដែលពួកគេមិនបានយល់អំពីតម្លៃឬក៏សារៈសំខាន់នៅក្នុងរដូវកាលនោះពួកគេប្រងើកន្តើយឬក៏ធ្វេសប្រហែសឬក៏មានការខ្ជិលច្រអូសនៅក្នុងការកិតខំប្រឹងប្រែង
nó không ra đầu cả mình chắc vụ khi nó khai tới chuyện này đây khát bỏ còn đây dạ được nên không khai này đây muốn nâng chụp cho mùi nâng tuôn tuôn rồi bao giờ đại miên tuôn Yaqub Muhammad Zain nâng tuôn Ramli bao giờ tuôn Abdullah dạ đại của mùi Islam bao giờ quạt bàn school bàn đăng ông kỳ mục mọt bà của cô đó giờ chẳng thấy đi khán giả tập play tích bằng hai nhiều phiên ngày tại vì môn mốt bằng hai nhiều phiên chụp ở cũng từ rồi đấy đấy nó sẽ là dạ là ngày sau là chẳng lần riêng ông bên lại tích đã xa phải chia rộng trăm nè phụ mùi Islam của anh nâng châu view bàn tràn tích để xa tuôn dựa cốt của anh sạch hướng sầm khăn này còn nâng dọc mốc nằm bày chai dùm lê đó phụ mùi Islam tăng tí nó bị để dân chập đà tu nhập cột liếc như con trên nằm nà thì trên nằm nà hay nẹt đàn mò dứt bạch nơi gà cái cả tàu đó tàu là được gọi tàu hay gọi bạ chập gọi nhà chẳng thế lần ra riêng ông vận lai tích đồng bày được miền du riêng toàn ba tích má sợ là đấy là cơm đấy nhưng nói gì chụp tuôn như mỗi giờ cô và đó được coi chăm tích tiết được coi mày đấy tôi đồng lý chứ lên xong rung đức để tôn tộc nông thà rõ rõ là mà kỳ bệnh đất được bỏ của Islam chứ đâu phải thà cứ yên sức tên tựa tuột mà nữ hikmat mới có là phải ít đất mới có phong bệnh đất được bỏ cứ vươn mà rõ luôn chứ hay rõ là mà kỳ bệnh đất được bỏ cứ bố bình tựa đòi hikmat nên thà xâm hại xâm phong bảo vệ mình nên thật sự là mình hãy mặt đây bằng cọp tới đây ở nơi nơi bị cầu nó rõ là mặt y bệnh tật đó chứ như đang hay ô tô ta rừng sầm bài giang cái đó y bệnh tật sầm bài giang một hai mươi dục làm về nè cứ yêu tự tu ban là cả mà áp ông tôn ông bị Allah subhanahu wa ta'ala nè ở đây đây Nabi sallallahu alaihi wasallam mình bạch trận ông hadith ta nè bà sân chi nó khám bốc tế hả bọc nè bộ nè mẹ nè mẹ miền tùm lê môi nó bị bốc tế hay mùi tức bây giờ bên chúng luôn pram đoan trong một ngày nữa ta miền sau ba và cam đã được tiện chân so với bạn mình trải thả năng lợi dụng qua miền đờ này xây và cái đây là cái asalwatu ham sunnah hoàn thiện đã được đi vào chợ ha có được sinh hoạt này và sinh chi gì sự bạc rằng không một ngày bây giờ pram bên miền là Allah đã bỏ nu ba và cam đưa ra để cả làng miền nơi nơi chợ lọt nu nhưng hikmat được có phải đã để chúng tôi ban rõ rõ ibadat hay mình xin nói là đối với ibadat sadaqah ca sadaqah này tiên mình tha sadaqah nó wajib rồi có sadaqah đại sunnat cứ dân tụt tuôn ban được ca tụt tuôn ban được faida được thông thề nha đối đàn Nabi sallallahu alaihi wasallam man jaha sadaqah tụt phi ul khatiya gọi là rob nên là tha ca bỏ đi trả tiền để ai cũng bang siết rí nó cứ nên tha phẫn lốt nó cầm hưng nó cả khăn nó bỏ Allah Subhanahu wa Taala nè tôi bị chụp bộ dương hay nó không được đây hay khăm mặt nó cả sau đó co nên là yên bấm bắt được cả bàn thoi được gọi bấm bắt được cả chuyện này ông phi nẹt đầu tây rồi co tập hiểu mà có được chia sầm át nơi liêm được tọa sầm mặt và hiện đại được tu rồi mà bạn nha tiếng mình ta rõ mặt ibadat đó nó cứ sợ tới miền hạch mặt miền hạch phol xâm rung là Allah subhanahu wa ta'ala bàn bằng gọc pra mộ chụp bộ dương hay có đôi chân là đá cá bù chứ mà dương có lấy cho mơ cá bù có vì miền hạch mặt để tra ơn hạch mặt rồi có phá hóa ít đây dân tụ tập ban tam để dạy cả bốn những cư viên miền trung đội đại hội là ba rồi mà một loạt còn bàn lược do nơi hạch mặt chỉ mùi chủng nuốt đại dân tụ tập ban nơi ca tam để dạy cả buồn nó không khai ramadan này giờ chứ mình thấy cả prajbat oral amal ibadat tập ăn cư dân tụ tập ban nơi hậu bây giờ ở bờ phía giờ chỉ trang đời dân ở đây dây ông pin thao viết cái chiếc cái tập cách đại dương trâu thơ tờ hai nên chẳng hề bờ dương chỉ đại muslim nó phía đại dương từ tu ban nó phía đại dương ạ nó quát nó ra là mal ibadat là mỗi cư dương đăng hai thao viết cái chiếc ca
ឆ្លើយតបនៅឬក៏ទទួលនៅប័ណ្ណបញ្ជាដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហូវតាឡាបានបង្គាប់ប្រើអានោះគឺជំហានទី1ការបួសក៏ដោយសម្បះយ៉ាងសូដកោអាម៉ាល់អ៊ីបតផ្សេងផ្សេងទាំងអស់ហ្នឹងគឺទី1គឺយើងដឹងថាវាគឺជាការឆ្លើយតបមួយការទទួលនៅប័ណ្ណបញ្ជាដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហូវតាឡាបានបង្គាប់ប្រើជាអ្នកមូស្លីមគឺយើងអត់បានដេញដោលអត់បានករលេចសម្លឹងមើលទៅលើផលប្រយោជន៍អ្វីផ្សេងទេទីមួយគឺយើងទទួលស្គាល់នៅថានេះគឺជាប័ណ្ណបញ្ជាឧទាហរណ៍ថាប៊ូហេតុអ្វីបានយើងប៊ូដោយសារវាគឺជាហ្វរឌូវាគឺជារកុនមួយនៅក្នុងចំណោមរកុនអ៊ីស្លាមទាំង5ដែលនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីសឡាមបានបញ្ជាក់ថាប៊ូនីលអ៊ីស្លាមអាឡា5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وصوم رمضان អញ្ចឹងនៅក្នុងគឺការបួសនៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដានអញ្ចឹងវាគឺជារកុនមួយដែលយើងត្រូវតែអនុវត្តជាដាច់ខាតត្រូវតែអនុវត្តយ៉ាអញ្ចឹងទីមួយគឺយើងទទួលស្គាល់ថាវាគឺជាបទបញ្ជាវាគឺជាកាតព្វកិច្ចដែលយើងត្រូវតែធ្វើអូទោះដូច្នេះណារាល់អាម៉ាល់អ៊ីបាដាទាំងឡាយគឺយើងបានដូចថាវាគឺជាកាតព្វកិច្ចអញ្ចឹងយើងត្រូវតែអនុវត្តយ៉ាអនុវត្តយ៉ាហើយលោកសូមបរូលផងដែរថាវអជ្មាអ៊ុលមូស្លីមូនអាឡាអានម៉ាអង្ការវូជូបហ៊ុគុហ្វកាប៊ូនេះដែរបើសិនជាអ្នកណាហើយដែលជំទាស់ថាវាមិនមានជាវជិបទេវាមិនមែនជាប្រការដែលចាំបាច់ទេគាត់មិនបួសទេដោយសារវាមិនវជិបចំពោះខ្ញុំទេនោះអញ្ចឹងអ៊ុលម៉ាអ៊ុលមូស្លីមូនទាំងអស់បានឯកភាពណានៅនោះគឺជាអ្នកចេញពីអ៊ីស្លាមអានោះបើសិនជាគាត់ជំទាស់ដោយថាវាមិនវជិបទេហ្នឹងអានោះគឺក៏ធ្លាក់ទៅក្នុងកាហ្វេហើយអញ្ចឹងទេអ៊ីនសាអល់ឡោះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាលើកក៏សូមបង្ហាញអារម្មណ៍ពុំឥស្លាមទាំងអស់ក្នុងឱកាសនេះដែរដើម្បីជួបជាមួយនឹងទូតនិកមហាម៉ាត់សេរបស់យើងដែលគាត់បានបកស្រាយឬក៏ជួយចែករំលែកនៅការដែលអ្នកដែលខាតបង់នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដានយ៉ាងអ៊ីនសាអល់ឡោះជាយើងទាំងអស់គ្នាសូមជួបជាមួយនឹងទួនមហាម៉ាត់យ៉ាកូបមហាម៉ាសេននឹងបកស្រាយនៅប្រធានបទដែលគាត់នឹងនិយាយអំពីអ្នកដែលខាតបង់នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដានយ៉ាដាមូលីនេះយ៉ាអញ្ចឹងនឹងសូមបកគលកម្មវិធីបន្តឲ្យទួនយ៉ាកូបដើម្បីគាត់បកស្រាយហ្វលីតហ្វលមាស្គូរ៉ានម៉ាជូរ៉ាជីសាកឡោះខេរជាតបល بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله أجدن بون ينترو شكور نن أكون تجوكو الله سبحانه وتعالى ដែលត្រង់បានពន្យាអាយុជីវិតរបស់យើងរហូតដល់ខែរ៉ាម៉ាដាននាឆ្នាំ2022នេះហើយក៏សូមបួងសួងសុំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាឲ្យត្រង់ផ្ដល់សុខភាពល្អនិងកម្លាំងពលំមាំមួនដល់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីយើងបន្តការធ្វើអាម៉ាល់អ៊ីបាដាតនិងគោរពតាទៅចំពោះត្រង់រហូតដល់ដង្ហើមចុងក្រោយរបស់យើងអាមីនអល់ហាំឌូលីឡាបន្តមកទៀតលោកក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់អង្គទួនអប៊ូបាកើមូហាម៉ាត់ដែលក៏ជាវាគ្មិននៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយក៏មានវាគ្មិនរបស់យើងពីរអ្នកផ្សេងទៀតដែលមានអង្គទួនរ៉ាំលីបិនមូហាម៉ាត់ហើយនិងទួនអាប់ឌុលឡោះបិនអ៊ីស្ម៉ាអ៊ីលដែលពួកគាត់ជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនាថ្ងៃនេះផងដែរហើយក៏សូមអរគុណដល់មីអោងតោវត្តមីមីងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់ក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនេះអលហាំឌូលីលឡាក្នុងថ្ងៃនេះលិនសូមចូលរួមបកស្រាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រភេទមនុស្សមួយចំនួនដែលមានការខាតបង់នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដាននេះដូចដែលយើងបានដឹងស្រាប់រួចមកហើយថាខែរ៉ាម៉ាដានគឺជាខែដែលមានបរិកាតរ៉ហ្មាត់ពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាជាខែដែលយើងបង្កើនផលបង្កើនអំពើល្អរបស់យើងឲ្យបានច្រើនជាខែដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាអភ័យទោសដល់បណ្ដាខ្ញុំរបស់ទ្រង់ប៉ុន្តែក៏មានមនុស្សមួយចំនួនដែលអល់ឡោះតាឡាមិនបានអភ័យទោសដល់គេនោះទេ
tôi bây chia khai Ramadan còn long phát tại hai cả đầu nhưng chẳng vì miền praka mùi chúng nó đã có thôi tới cứ Allah ta là mình bàn phải tốt đó là có thì là bây giờ sallallahu alaihi wa sallam bàn pra thả praka ở vây praka na cả đầu đây chia praka là ổ cứ lúc pra tập ổ đang bây giờ chúa tổ rốt surga rồi Allah subhanahu wa ta là nó thay cả đầu nhưng chẳng dân sát nó không khai Ramadan chia khai đại dân bằng ca đang phơi là ổ bảo dân Nabi sallallahu alaihi wa sallam ban prab jeung peapon te nang praka lo na da nom jeung te rok surga robo Allah. Me na khrong hadis muay. Hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qol laysa min amalin yuqarribu minal jannati illa wa qad amartukum bi wa la amalin yuqarribu minan nari illa wa qad nahaytukum an sallallahu alaihi wa sallam prab jeung. Chúng nó không hadith này hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu an quát ban dị tha Nabi sallallahu alaihi wa sallam miên prasah tha laysa min amalin yuqarribu minan nar illa wa qad nahaytukum an laysa min amalin yuqarribu minal jannati illa wa qad amartukum bi khmien praka lo na muay dal nam puak ne dal bangkhat puak ne oy chet te rok surga roba Allah subhanahu wa ta'ala te nu ku mien tae jeung ku ku mien tae khnyom ban bangkop prau puak ne oy ឲ្យធ្វើប្រការនេះ wala amalin yuqarribu minan nar illa wa qad nahaytukum an ហើយក៏គ្មានប្រការអាក្រក់ណាមួយដែលនាំពួកអ្នកដែលបង្ខិតពួកអ្នកឲ្យចិត្តនឹងនរករបស់ Allah Subhanahu wa ta'ala នោះទេគឺមានតែខ្ញុំហាមឃាត់ពួកអ្នកមិនឲ្យតបៀតបៀនមិនឲ្យធ្វើអញ្ចឹងខែរ៉ូម៉ាដននេះគឺជាខែដែលយើងបង្កើនអំពើល្អរបស់យើងឲ្យបានច្រើនដើម្បីយើងបង្ខិតខ្លួនយើងឲ្យបានចូលសុគររបស់ Allah Subhanahu wa ta'alaដោយយើងតើបាត់សូមធ្វើពីអល់ឡោះសុបហានាហូវ៉ាតាឡាដោយយើងធ្វើប្រការល្អទាំងឡាយណាដែលច្បាស់ពីស្តាមបង្កប្រើដើម្បីយើងជួនកន្លែងនេះតែក៏មានមនុស្សមួយចំនួនគាត់មិនបានចូលមិនបានទទួលការម្អប់អំពូនពីអល់ឡោះសុបហានាហូវ៉ាតាឡាទេបើទោះបីជាខែរ៉ូម៉ាដនចូលហើយក៏ដោយបើទោះបីជាដល់ខែរ៉ូម៉ាដនទៅហើយក៏ដោយដូចយើងដឹងស្រាប់រួចមកហើយខែរ៉ូម៉ាដនជាខែដែលអល់ឡោះតាឡាអភ័យទោសឲ្យណារាល់បាបកម្មរបស់យើងនៅពេលណាដែលយើងធ្វើប្រការណាដែលច្បាស់ពីស្តាមកប្រើយើងអញ្ចឹងចំពោះគាត់ម្នាក់នេះឬក៏បុគ្គលម្នាក់នេះទោះបីជាដល់ខែរ៉ូម៉ាដនទៅហើយក៏អល់ឡោះតាឡាមិនអភ័យទោសឲ្យទេដែរនៅក្នុងហាឌីសមួយហាឌីសជាបេរប៊ីនសាមូរ៉ះរ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហូកលសាអាដានណាប៊ីសុលឡឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំអលមីនបរហ្វកលអាមីនអាមីនអាមីនហ្វឡាម៉ាណាហ្សលسئل عن ذلك فقال أتاني جبريل فقال رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له فقل آمين فقلت آمين الحديث نقرأ حديث جابر بن سمرة رضي الله عنه بان جيتها صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر النبي قد بان لان تلو بيتكا يعني لان منبر نه انجان صحابة من أبراب النبي لان تلو كلاين فقال سراب تاي نبي مين برساح تاين جي نبي قد آمين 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 جمعون بأي دون يا برو خاق هده نن نبي قد هده نن براب تا جمعون بأي نا جمعون بأي بأي جان فلما نزل نبي دا نبي قد چوه بي لر مين بر موين سو إلا عن ذلك كي قبان سو نبي بيأبان تنن مولحات دا نبي قد آمين بأي بأي نيه រហរដងនៅវិសំកាត់ឡើងទៅលើវេទិកាឡើងទៅលើ member គាត់សូត្រគុណតបតើគាត់និយាយអីផ្សេងផ្សេងទៅប៉ុន្តែលើកនេះគឺនៅវិឡើងទៅដល់លើហើយនៅវិគាត់គោលពាក្យថាអាមីនអាមីនអាមីនចំនួន3ដងអញ្ចឹងមានការចម្លែកចំពោះសាហាបាតរីឌវ៉ានុលឡាហ៍អាឡៃហ៊ីមហើយដល់ពេលហ្វឡាម៉ានាហ្សលនៅពេលដែលរ៉ាស៊ូលុលឡាហ៍គាត់ចុះពីលើ member មកវិញស៊ូអ៊ីឡាអាន់ហ្សាលិកគេក៏បានស៊ូអំពីមូលហេតុដែលរ៉ាស៊ូលុលឡាហ៍គាត់អាមីនបាញ់បាញ់នេះតកលនប៊ីមានប្រសាសន៍ថាអញ្ចឹងអាតានីជីប្រ៊ីលមឡាយកាជីប្រ៊ីលមកជួបខ្ញុំតកលដោយមឡាយកាជីប្រ៊ីលបានប្រាប់ខ្ញុំថាអញ្ចឹងរ៉ូគីមអង្ហ្វុមរីអឹមអដរការ៉ាម៉ាដនហ្វឡាំយូហ្វារឡាម្នាក់ហ្នឹងគឺអន់ណាស់ថោកទាបណាស់អន់បំផុតបានដល់ខែរ៉ាម៉ាដនហើយតែមិនត្រូវបានគេអភ័យទោសឲ្យវិញចង់និយាយថាបើទោះបីជាដល់ខែរ៉ូម៉ាដនក៏ដោយក៏ម្នាក់នឹងនៅតែមិនត្រូវបានគេអភ័យទោសឲ្យដែរមិនត្រូវបានអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាលើកលែងទោសឲ្យដែរអញ្ចឹងអ្នកបែបហ្នឹងគឺជាអ្នកអន់បំផុតអ្នកដែលមិនល្អទេអ្នកបែបហ្នឹង
Fakul Kul Amin. Malaika Jibreel ban prab Nabi sallallahu alaihi wasallam ឲ្យ Amin. Fakul tu Amin ខ្ញុំក៏ Amin ទៅ។អញ្ចឹងក្នុងកាលនេះបង្ហាញថាអ្នកដែលតាន់ខែរ៉ាម៉ាឌនហើយដែលអល់ឡោះតាឡាមិនបានអភ័យទោសឲ្យអ្នកហ្នឹងគឺអ្នកដែលអន់បំផុត។មាននៅក្នុង Hadith ផ្សេងទៀតប្រាប់ថាម៉េច Thumman salaha qabla ay yughfar lah ណា។បន្ទាប់មកខែរ៉ាម៉ាឌនបានកន្លងផុតទៅដោយគេមិនបានអភ័យទោសដល់ម្នាក់នោះទេ។អានេះគឺជាមូលហេតុដែលនាំឲ្យម្នាក់នឹងមានការអន់អន់បំផុតអញ្ចឹងវាមានកត្តាជាច្រើនដែលនាំឲ្យអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាមិនអភ័យទោសឲ្យម្នាក់នឹងណាមានច្រើនអញ្ចឹងអ៊ីនសាឡោះលន់សុំលើកយកតែពីរប៉ុណ្ណោះណាមកបង្ហាញទី1គឺគាត់មិនទៅវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាថែមទាំងធ្វើទាំងធ្វើអាក្រក់ទៀតអញ្ចឹងអ្នកបែបហ្នឹងគឺអល់ឡោះតាឡាអត់អភ័យទោសឲ្យទេដោយសារមិនតបតសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាព្រោះតាមពិតទៅនៅពេលណាដែលយើងធ្វើកំហុសឆ្គងណាមួយដែលច្បាប់អ៊ីស្លាមបង្កប់ប្រើទោះបីជាចេតនាឬក៏អចេតនាក៏ដោយយើងត្រូវតែរស់រានតបតសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាភ្លាមប៉ុន្តែម្នាក់ហ្នឹងអាពេលដែលគាត់ធ្វើអំពើអាក្រក់ណាគាត់អត់តបតសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាទេហើយគាត់បន្តធ្វើអំពើអាក្រក់ហ្នឹងរហូតទោះបីជានៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌនក៏ដោយឬក៏នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌនក៏ដោយក៏នៅតែស្មើគ្នាក៏នៅតែដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាមិនអភ័យទោសឲ្យទេដោយសារតែគាត់មិនបានតបតសុំទោសពីទ្រង់នៅក្នុងអល់កូរ៉ានអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាបានប្រាប់យើងឲ្យយើងតបតសុំទោសពីទ្រង់ក្នុងបន្ទូលរបស់ទ្រង់ថាវ៉ាទូប៊ូអ៊ីឡឡោះជាមីអានអាយូហលមូមីនូនឡាអាឡកុំទុហ្វលីហ៊ូនមានន័យថាវ៉ាទូប៊ូអ៊ីឡឡោះចូលពួកអ្នកសារភាពកំហុសទៅចំពោះអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាអាឡាទាំងអស់គ្នាចុះអាយូហលមូមីនូនអោបណ្ដាអ្នកមានជំនឿទាំងឡាយឡាអាឡកុំទុហ្វលីហ៊ូនសង្ឃឹមថាពួកអ្នកនឹងទទួលបានជោគជ័យអញ្ចឹងអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាប្រាប់ថាម៉េចប្រាប់ថាជោគជ័យគឺស្ថិតនៅលើយើងតើវត្តសុំទោសពីម្ចាស់សុបហានាហ៊ូវតាឡាយើងសារភាពកំហុសនៅពេលណាដែលយើងធ្វើប្រការខុសណាស់មួយអញ្ចឹងនៅពេលដែលម្នាក់ហ្នឹងគាត់អត់បានតើវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះទេណាទោះបីជាខែរ៉ាម៉ាឌនក៏ដោយមិនមែនខែរ៉ាម៉ាឌនក៏ដោយអល់ឡោះតាឡាមិនអភ័យទោសឲ្យទេដោយសារតែគាត់មិនតើវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាហើយនៅក្នុងហាឌីសមួយផ្សេងទៀតប្រាប់ថាសុណ្ណះរបស់នប៊ីសុលឡាឡោះអាឡៃហ៊ីវសឡាមគឺគាត់តើវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះច្រើននៅក្នុងហាឌីសមួយនប៊ីក៏ថាវ៉ាឡោះអ៊ីននីអស្តាហ្វីរុលឡោះវ៉ាអទូប៊ូអ៊ីឡៃហ្វិលយោមអក្សរមិន70មរ៉ារវ៉ាហ៊ុលប៊ូខារីមានន័យថាវ៉ាឡោះខ្ញុំសូមស្បត់ពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាខ្ញុំសូមស្បត់នឹងអល់ឡោះអ៊ីននីអស្តាហ្វីរុលឡោះប៉ុន្តែខ្ញុំសូមទោសពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាវ៉ាអទូប៊ូអ៊ីឡៃដែរហើយខ្ញុំសារភាពកំហុសទៅចំពោះត្រង់នោះពីយោមអក្សរមិន70មរៈក្នុងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃលើសពី70ដងអញ្ចឹងអានឹងជាទង្វើរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាំដែលគាត់មិនមានទុសើទេណាដែលគាត់មិនធ្វើមិនមានកំហុសឆ្គងទេហើយដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់តើវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះតាឡាជារៀងរាល់ថ្ងៃ70ដងលើស70ដងក្នុងអាទិភ័យទៀតប្រាប់ថា100ដងពីយោមមានអធមរៈអញ្ចឹងដល់ពេលណាដែលយើងធ្វើកំហុសឆ្គងណាមួយហើយយើងមិនបានតើវត្តសុំទោសពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡានោះទេកំហុសឆ្គងហ្នឹងគឺអល់ឡោះតាឡាមិនបានតើមិនបានអភ័យទោសដល់យើងទេអានឹងទី1ទី2គឺអ្នកដែលបួសមិនរំពឹងថាចង់បានប៉ះលើពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡានោះទេណាតែគាត់បួសហ្នឹងគឺបើគាត់បួសដោយរិយាដោយសុំអាឬមួយក៏គាត់បួសតាមជាទំនៀមទម្លាប់តាមគេតាមឯងអញ្ចឹងវិញណាដោយគាត់មិននឹកឃើញថាបួសហ្នឹងគឺវាយប់នៅលើខ្លួនគាត់ហើយក៏គាត់មិនចង់បានប៉ះលើពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាដែរណាឃើញគេបួសក៏បួសអញ្ចឹងទៅឃើញគេធ្វើក៏ធ្វើអញ្ចឹងដែរទៅមិនចង់បានប៉ះលើពីអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាទេអ្នកបែបហ្នឹងមានណាប្រសិនណាបើយើងមានអារម្មណ៍អញ្ចឹងយើងមានចិត្តអញ្ចឹងគឺអល់ឡោះតាឡាមិនអភ័យទោសឲ្យយើងទេនៅក្នុងហាឌីសមួយដែលយើងធ្លាប់ដឹងទាំងអស់គ្នារួចមកហើយនប៊ីសុលឡឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាមអប្រាប់ من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه មានន័យថា من صام رمضان إيمانا អ្នកណាបួសនៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាឌន إيمانا ដោយគេនោះជឿជាក់ថាការបួសនោះគឺវាយប់ទៅលើខ្លួនគេជាកតាបកិច្ចដែលអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាឡាបានដាក់មកព្រោះយើងជឿអញ្ចឹង
vắt tí sợ bán hơi rụm phân thả chọn bàn phát là vì vì trông mà vinh hô phía rõ là hô mà ta có đầm mình dầm bì kế nâng áp hay tù ai mình ạ nâng dư xa rồi bó con còn lòng hùa màu ở trong đầu bên ha để dân bu nâng ở dân ạ thì con dân mình chủng đưa thay dân phơ nâng cứ cổ rốt tám bọt mình chia rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala cổ rốt tờ tám chúng ta bị Islam là đạm hậu vì bố buồn cứ chúng ta bị Islam đạm hậu ở dưới cuộc nè hai về chưa rủ con mỗi ông phi rủ con Islam để dân đăng thành ngọc như rồi mà hỏi nếu bên để dân thuế cứ dân ăn ở vốn từ tam ở với để cho bà biết tam bạn đã mau hai dân thuế nữa cứ dân sừng khâm tha Allah subhanahu taala nữa đó là phải làm ở dân vĩnh Allah taala nâng áp phi tốt từ sở bà dân đã còn lòng hòa mau nâng cứ từ sở tự tội mình mình từ sở thùng tì từ sở thốn tao tái tao vẫn sống tốt vì trung subhanahu wa taala tái chụp của mình nữa nè con bua cứ con trong giới thả mình trong ban phá là bị Allah ta là thì cất bua tam khani tam khani cất bua tam kê rứ có cất cất thả nâng chưa tùm loạt vinh bài nâng cứ Allah subhanahu wa ta'ala mình là phải tụ ở tới tối để dưỡng là sinh khâm tha trong ban phá là bị Allah hỏi cụ rốt nó an vô ta tam cất tập cách đã Allah subhanahu wa ta'ala bàn đám hấp nâng Allah subhanahu wa ta'ala nó là phải tụ ở dưỡng hãy tăng ngọt nền hỏi nâng cứ tụ sở tụ tốt mình tụ sở thùng tiền hỏi mùi tiết để lên trong rung lên chung phần đấy bên nào để dưỡng bua nè dưỡng biên ca sầm ra vì cái này họ đã bảo dưỡng đam bay luôn dưỡng miền cẩm lang phù lang lang vinh tại này khác cắt búa cắt đây là hậu giờ cắt đây là hậu chuyên về khác cắt đây giờ phát vật tu rồi hậu rất có phát vật tu à sao chẳng đâu đào về cắt ngớp về chết sai bùa hay nào anh đang cứ ăn trâu thì nè ăn trâu thì này khác cắt cắt phơi chẳng đã cắt đây là hậu đào về sai bùa cắt ngớp sai bùa phải đào anh đang cắt bằng bằng phật tu đang chào thay phật tu rồi hậu rất có phật tu à sao nè chẳng dưỡng ăn trâu thôi chẳng thì ແລະໂດຍເຈົ້າອັນນີ້ກໍຄວນໄດ້ຈະກໍຄວນຄວນຫນ່ວຍໄດ້ຍັງກໍໄດ້ລົມເລິກຄະແນນເດປະນະວີມັນແມ່ນປາປອລດອກາບູຂອງປະເທດໂຕນີ້ກໍແບບຢ່າອັດປາປອລດອກາບູຂອງປະເທດບັນດາຍກໍຫມໍຊົກໄດ້ເຈົ້າໄດ້ຕ້ອງການສຳຫຼວດກາຍນັ້ນຍາໆປະເທດບູຂອງກໍໄດ້ສາດໄດ້ນະປະເທດບັນບາກອດທ່ວຈັ່ງກໍໄດ້ຈະໂຮກໍປັງຮູ້ຟໍລະດູຊໍຮູ້ຟໍລະດູອາສານອັນນັ້ນດູຊາວທົມອັດອາ
bùa hay nâng rụt con sẽ bài giảng nâng pi nâng cứ chưa rụt con đôi khi bàn tay bà thiệp nâng pi nâng ta tuôn là bùa bạc cát còn sinh giang thung chiền này ngôn dạ sinh giang thung chiền chắc là ai bằng chào sinh giang ban thế à dương bùa hay con đập pi hay đặt lại đây ăn ngựa thế thôi mày nó đây là mong pram mong bùa muối đập pi bằng ở lò có bắt lang sải bùa mà đòi ăn trâu tiền nào nè ăn ban thế của dương trâu trâu dương của robot hay dương bùa nâng dương tập thuê tặng cho bạn bàn tay dương sinh bài giảng dương chúng tôi thật thuê bàn tiền tốt ở đó về vì liên bảo viết cứ chúng thuê cho bạn à chẳng bố hai dương bà lê phở tu mà phở tu phi phở tu cháu ở bàn thì dạ dạ chẳng dạ là vậy là chúng sẽ nó không khai Ramadan nó mà liên ní cứ dương được tụi cô bạn được làng mình nhất cứ chỉ khai đại dương tôi ta rẽ xa nơi phở tu tiền lai đã Allah bạn đã mà nó ở bàn tiền về vì liên ở bàn nó chọc chun ở chiếc mình đang khai được tới u ta vì chịu quá nó cứ từ cố để tự nhiên của bao dương châu tôi dùng nào nè đại khát bóng cứ bên đây đại dương chọn giờ cá như đầm bay sang nữa mà so lên ở ban lo chiên khai là tí à nó cứ thấy dương chỉ là tôi giờ gốc thế là ô giờ chấm từ đầu bậc cả năng tuyệt trâu chẳng ngày ban đây là khá o tên là khá cắt cắt đây là hột đời bậc cả o không lắng nè ngày chơi chuyên về khá giờ chuyên về khá chơi thì bài bùa rồi bài bùa đó cắt tầm rệt chuyên về khá sự bùa nó hua vào đời nhẹ mà rẻ អត់ងើលះរះបាត់អានឹងនិយាយចាំតែកាត់កាត់បួសមែនប៉ុន្តែកាត់ចោលបើទូពីហ្វរទូអានឹងអត់បានទេឡោះដើម្បីកែនៅកំហុសឆ្គងនៅទាំងអស់គ្នាណាយើងអត់ត្រូវបន្តែបន្តយរឹកក៏យើងទម្លាប់ធ្វើអញ្ចឹងរហូតអត់បានទេអញ្ចឹងមកដល់កន្លែងនេះលិនសូមមកផ្អាកទៅតែមានសិនទុកពេលវេលានឹងជួននឹងទួនរំលីឬក៏ទួនអាប់ឌុលឡោះប៊ីនអ៊ីស្ម៉ាអ៊ីលដើម្បីបន្តតទៅទៀត Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Assalamualaikum. Alaikum. Aku jalan tu ni aku. Mai neng. Waalaikum. Jeng neng bel dalam majuk tun sahaja kami insyaallah. Insyaallah. Jeng dari tun bahan mencik hal yang pi perpet mujim nun tu jeng ayat ni ada hak bang. Nokong នៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដាននេះគឺអ្នកដែលបានរស់តនៅក្នុងខែរ៉ាម៉ាដានហើយមិនត្រូវបានគេអាប់អំពូនឲ្យ
chương trình đăng ngày khai Ramadan cứ chỉ ở các sự mạng dương đại miền ở các nó không ca chủ Ramadan ấy đầm bấy cai luôn cai của mọi con chỉ bị xe nó không ca sang nó không ca tao bất ở chỗ Allah Subhanahu wa Taala được cai luôn ở tôi chỉ một câu mũi đó là chấp Ramadan nó chỉ Ramadan với cái chỉ sala là ao pro mũi sự mạng dương không có thể địa phương một năm một đó nên mà ở dưới khóa thì chỉ một câu là mũi mỗi lúc giờ chứ Dạ chịu dạ. cần chứ mà sinh nhật hai năm ba mà nó hơi tại riêng nơi tại từ hai riêng mình bàn cái luôn là bao riêng ở khai chỉ một câu đại lọ thế lúc riêng mình đang đặt khai ná đây đây là o sự mạng dương Khai nào trao cài. Dạ. bất cứ sau đó sinh thêm đặt Dạ. bất cả một ngày nào mui có Sao nhà Allah. mui Dạ cái dạ. học cách đây là o khai đà Ramadan khai đà Allah bao phía sugar khai đà Allah là bất kỳ nào cả khai đà Allah chập chong iblis shaitan mình đã thấy vì ốc cá sầm nạp dương này nghe số được Cái không cá cá nữa đó tôi chưa có dạ. chứ mà xin được cái ốc cá đều kiểu bạn phía ở dương một cái luôn hay dương ở cái tiết hay đồng đồng là khai xế như lũng bạ nhưng lại dân tế vấn đề sợ lo sẵn khâm đạo lo sầm mặt là nâng cái phải luôn dương mà nẹ nẹ đại bàn chú chú luôn xin cảm tạ Allah subhanahu wa ta'ala nâng nâng cái luôn có ở mọi chuyện này đây bậc cô lão bây giờ Inshallah. cho nên là ba rồi lần Việt Nam mà mình mới ta không được đâu ca thì mỗi một mỗi cứ tay cho mẹ đại đại chùm nánh hay nâng đại khát nè đại chục chơi hay nâng phá chơi thì còn nè đại khát bỏ mình thả được đâu ca này thế mình thì thả bây giờ chơi ông biết đâu ca Ramadan cứ mình hay dừng khát bỏ nít khát bỏ phá là khát bỏ được ca mà tôn nhất tôi thì có mình chỉ khát Dạ bỏ được dạ rồi Ate coi em bay mình đây. khát bong rốt cà rốt xí bởi mẹ nè Ate em khát bay đây. bong Ăn nâng bằng chào ăn khát gì bay đây. bong nơi cà bổng môn nơi thọc bôn dạ Dạ. mình chỉ cà rộng đoán chỉ khai đại dương Nếu bằng tay nó vừa lộ. bằng can lọ bằng Dạ. lọ bằng chân hay là phi dương ọt man bằng can Bằng nâu tay ọt như bằng thế. chân tí mình đại dương khát bong chỉ bởi đằng dạ Khát đấy bà lao, giờ chăm khát bà lao. là dạ đây Dạ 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 đại dương cô ta tụi ban thông tin dạ biết không được năm ở đó này dạ dạ hay nấu tí nước cơm bên nhà đây chuộc chế hầm từ lấy lỡ nhà đây chấm nến phong đá dạ chứ người ta nghe ra nhà đây chấm nến cứ nhà đây bàn chôn ở phía sẽ là sầm khăn ở phía đầm lây này rồi đầu cao này mùi mùi chứ cũng khi bàn trim lại cả nạ phình lên nó không ca thôi giờ mấy ao phụ kia từ tuần ban phó chấm nay nó không ở đâu cả này nhé trước đấy đã bây giờ mà để thật ta nhận ra nhận đài phải dụ nhận ra chấm nay nhận ra chụp chơi nó không ở đâu cả đó hàng đó một lia đó cùng cả đi từ nhìn chụp cho mùi năng tuần rầm bao nhiêu đại còn năng châu ru một bọ sợi rồi nâng vật thiên một đài là như vậy ông pin đài là phải giữ đài là chủ trì nó không khai được một đài nào một đài ni đài chứ là số phận địa phật đạo sẽ còn bế sầm chơi còn bế Ở con trăn đó Ustaz Abu Bakar bin Muhammad đại bàn xâm rạp rồi nông cam bị thi đó miền bà rạc mùi ní chân Abu Bakar dương nợ bê nữ cư cầm phung tất thật nợ nông khai miền bà rạc khai tất thật nợ nông majlis đại bộ bình đại bà rạc được kia đấy bộ bình đại rạc được kia đấy chân Abu Bakar chân khai dương shukur thay ông nọ côn chung bộ Allah subhanahu wa ta'ala đã Allah subhanahu wa ta'ala tại thể riêng chăm hay nâng bao ọc ca đòi dương tình ọc nì có bản thân nơi tại dương tế mình bàn chết liệt dô ọc ca đòi miền đồng lại ní mình bàn chó dô ọc ca đòi miền đồng lại ní đòi bay khuôn ảnh nhà đã đòi bay khuôn ảnh thì bố à vây đại dương phơ đòi bay Allah cứ hò đại tự tuôn bán cứ dương nẹ tự tuôn cứ dương nẹ tự tuôn chúng chỉ toàn mà đa dân ta nè đã chụp chơi cứ chỉ nè đã quạt rộng xì bàn lùi tràn rộng xì bàn tràn nè đã chụp chơi có bần thay nè đã chụp chơi được nông khai ra một đoàn ý cứ nè nà đại dân nè đại dân chọn đần ta nè nà đã chỉ nè đã chụp chơi được nông khai ra một đoàn ý nè nông dân gia
đây một cái line tới tôi là vua cá hai yeah. Đây một con cái lô bên mà mơn cái lô bên pi mơn thì thằng con chụp kia này chọn cái này chụp lên nhở chụp lên anh này côn tràn đòn phơ muối dân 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 phơ muối côn tràn đòn anh này dân bàn chụp chị hay chứ nó không khai ra một bò ní ngô subhanahu wa ta'ala bàn tol ọc cả đòi dương tiền ngọt này đâm bày khai chỉ để chụp chị bởi vì dân bạn đang học này hay thà khai ra một đón tôi chỉ khai đặt bị sệt tôi khai đã vào sau này ta là tập pha là dân tràn hai chân bị sai tiếng lúc được nó khai ra một đón đi dân miền giúp mùi đại dương hai ta giúp lấy là tổ Qadr giúp lấy là tổ Qadr đại vì lo chiên một con khai mấy smile nữa tôi buộc cả lo chiên con khai khai rồi hả vì khơi đơn mình ăn phi sar vì lớp vì một con khai nhưng ban này ta mình con nâng mà con đón nên tôi nó buồn cả con nâng mà con hái con nâng sam sập đòn thì tôi mà khai mình sam sập ngày Allah chứ việc càng là chờ đấy này nhớ ha dương trồng nành nơi nông đơn gia đi ở toàn lụa tinh mà con trong các đọc cho nam cao nó bàn lụa bàn mà mờn bàn lụa bàn pi mờn còn tay nơi không khai ra một đòn ấy, xem nắp nhẹ đèn bên chùm nữa, cứ ở lọc cùng hỏi liền liền lại mà đó, mà sao vậy? Nhưng có bàn tay, dân trong đăng thà, ta dân phơ bạch nà, đâm bay ở dân khai từ chiếc bục cô đại chục chế, nơi khá nóng khai ra một đòn này, khai từ chiếc bục cô đại chục chế, nơi khá nóng khai ra một đòn này. Nên hai cư chi chùm nách đại dương trọng đẳng chi chùm nách đại dương trọng bán chi bị xét không nên dương chi nè đại cánh sát sản Islam không nên dương chi nè đại cánh sát sản Islam dân này dư chi xà rốc chi rùm tài nè đại chốc chay bất bà cọt nè nông khai bù hai nè đại chốc chay bất bà cọt chi lẹ khả tù tớ cư chi nè đại án đà vọt tam ở vọt sụp hà nào và thai là nếu đã ăn nó vót tam sơn na của nhà vị dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam hay nó không khai Ramadan này chỉ bị sai cứ cất chăng như mỗi nâng chấm nong chấm nồi chết luôn ai đâm bay ấy đâm bay bầm pin đầm rơi cả bài ta bầm pin tu này tí chỉ khi nhóm bầm rơi bảo Allah subhanahu wa taala đâm bay bầm pin cái tập cách đại Allah subhanahu wa taala bạn đã mình chỉ ra một lứa dương tự học nên không niệm chiếc sát sinh Islam nên hai cư chí này đã chốt cháy bất bạc cọp nhưng chứ đâm bấy ở dương tự học này bàn ruộng đồng nào chỉ mùi nâng không đại chốt cháy dương tự ác nào vót nơi mùi hẹt mùi chùm luôn đây là bí dương Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lúc bàn ai nguồn tức tôn giác cô bàn rịp rọc một bàn mạnh chứng thà miền chấm nước na đại là o nom ở dân châu than xuống cứ là bị bàn trà phải chứ không hai miền chấm nước na mũi đại ác rót nom ở châu than là ruộng lực lên tay là bị bàn trà bàn hàng cọt hai chỉ sạch chứ không miền này chứ đâm bay ở dân khai chỉ nè đại châu chế nó không khai ra một đòn ấy có là vì dân Muhammad sallallahu alaihi wasallam bàn trà đôi khi này sẽ đại trà bàn bàn trà chứ khi ông xông rụng lực chỉ là khả năng sòng khép đâm bay chiếc ca rầm lấp đó bóng bò từ ngọc nía có đôi chiếc rầm lấp đó khuôn lập tốt đâm bay dân prang prang từ ngọc nía sân khâm ta Allah subhanahu wa ta'ala nâng đã dân nâng nông chùm nào nét đại chục cháy phất bật thật nét đại chục cháy inshallah chứ mắt tìm mùi Nabi dân Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lúc mà mình prasata man so ma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi min ta nona hai đai ban bu khai ramadan đai mien iman đai mien chumnue chbas lok wahtisaban nen đai rumpeng chong ban phol bon ampi allah subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala nen leuk leng to oi ke nen leuk leng tôi ok tôi đã tôi đã có ba đồng lập đai phải mấy ta nét để bàn chọc hai rồi mà đó nói bàn từ tôi cả vậy tôi
nô hai cứ chỉ nét đại thản bằng vậy đại chốt chơi đi cứ nét đại bản buộc được nóng khai Ramadan hai đứa chuyện này đâm bay ở dân khai chơi chỉ nét đại chốt chế cứ dân trớ răng trái buộc từ mặt này trớ ớt một trớ to su và tôi chỉ miên ca lục ba tách tôi có đảo và tôi chỉ miên ca lục ba tách tôi có đảo hai ca buôn đấy đôi dân mà chạm mày mang chân ta cứ dân buộc đâm bay luôn dân dân buộc đâm bay luôn dân thì mình bố đám bay nẹ đặt tay đi chế tôi là bố bà cát dân rộng xì chúng ta dân khai chỉ nẹ đại chốt chây mên tên nó không mục chung đuôi nó bỏ dường dân khai chỉ nẹ chốt chây mên tên nó từ bố bà cát có bánh tay dân trắng đăng ta mục chung nuôi nâng dân trắng đám bay kê thì mình trắng đám bay luôn này như tôi trắng đám bay kê đúng không dân lẹ dốc kê vô từ ngọt lựa lên tầm mặt y bệnh tật mất phép rộp ai dương mất phép rộp ai dương có chốc rộp an dương đại đại sái kê rộp an dương đại sá trọc xa mát tì kê bê rộp an dương đại sá tài dương chìm bình nụ đại lo chìm bình nụ đại tắc qua chìm bình nụ đại phát qua tì rộp an đại sá trọc xa mát nhưng nơi bê đại bắt bóng trọc xa mát dương nâng trở bán kê plịch trở bán kê plịch đang sông trở bán kê plịch đang sông chẳng được chứ này dân trở tế phơ vầy mua đồng bấy khuôn ai dân toàn chứ mắt tí Nabi Yêu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lúc bà mẹ bà sáng mặt ta Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi mẹ này ta nô na hai đại bàn cho salat cho sambahyang nơi nông khai Ramadan mà anh ta nơi giúp nông khai Ramadan ta nhìn chung nữ nâng rung bấn thọt bấn âm bí Allah Allah nâng lực lên tốt của mọ rồi bỏ kê đà kê bàn thơ con lòng mọ nế chứ chung là tì tì cứ dường bấn to su hát nụ quạt xâm vai yang ta rò vè chỉ hát nụ bình dục nà to su chỉ hát to su ớt mốt bình ngày mà tới bê xâm vai yang nâng tay tay ngồi đây cho nó phù vật cả chấp vì sự bài giảng liêm chụp một cái prát bắt là người đấy lấy người đấy chạy tan chạy tan đã chạy nhảy chọc chương rồi chương nơi nơi không sự bài giảng nó hot mình tiền chọc chương từ chúng ta khnề tràn nắng ở không mà siết nắng ta hal sau miền tràn tiết sau sát tiết của bà khi gặp của bà có vấn đề tất cả to sù tất cả bây giờ khai chỉ là để chụp chỉ để chụp của nó Subhanahu wa ta'ala. Chỉ biết sẽ dân mơ con đã dù vụ chân. Con dù vụ chân có mình sơ miễn phí mặt một con ca to su xung bài giang tên là bề dục có ọt ngọt ngồi có chọc chờ có thô lục mạng chả nhưng con xe phí nếp mơ nét đại chung vinh quật thì cho nét đại nơi chọc con ông mà xếp cư chiên nét đại mà nụ chả chúng ta có tơ tên chữ có chọc chờ có chữ chú công quát ấy sắp cực bạc giang mà nó chẳng còn tay quát nơi to su là hốt xa bạc giang nó đọt chọc chứ quát bình nất luôn ai mới thả quát cầm bông tài miệng sắp cực biệt lỏ mềm cầm lăng mòm toàn chơi quát toàn chọc tế chơi quát toàn chư chú công ấy nó toàn chư nửa lại đi còn tay quát chú công dù đi chứ quát phụ tái mặc luôn này quát phụ tái mặc luôn này chứ mất mối tiết tôn là bù bạc năm ấy ở dân khai tới chỉ nhận được chụp chạy từ bậc cao nó cứ cả tắc quả cứ dân tâm miên biết tắc quả tới chúng bố Allah Subhanahu wa ta'ala tắc quả cứ cả dân ác prai chỉ vì sao mà ta cao khai cao bản thái này trong tại cao khai mỗi ní còn cục cron xung rạp bị thật tắc quả này lại thế tụ nó bố cắt dân ác này dây chỉ lẽ khả nạ xa mạnh thà dân ác nó vót ở bàn chọc chúa nơi bật ca đại ở vọng của chị ta hai dân chiều viên ở chân ai ông bì bật ca đại ở lọc bàn hàm khọt nếu dân khai tên chị nét đại tập dân khai ở lọc mình mến rốt kích ở chân ai chân tìm mà xe tì đôi giờ tuần vụ cá đó còn lợi ưu tì hò ngày muốn nói tuần vụ cá anh khai Allah bên nào thế anh đang lấy hiên châu mà xiết đấy nè. Yeah Allah. Anh khai Allah đang hiên lấy hiên bùi nè. Là anh đang bên khai đấy anh đang.
nó mình hát khla đi vậy là anh khla mà hát khla bị mà khang khlo với nhau nghe mà khla chụp bộ mặc lâu dừng kịch nhớ và đây nhưng mà cả khla chụp bộ lo sợ như từ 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 kia giờ chụp bộ nó có lo anh em dân căn tài khla dân miền thành nó sạc căn tài khu chụp bộ ở lo sợ mà nấu và ta căn tài khla dân miền lệ cái nó căn tài chất để chụp bộ lo sợ mà nấu và ta là dân thay ở lo dân ác nó vót tăng cái buôn chụp bạc dân thay ở lo mà này nét đại cổ rút chụp bạc nhớ đấy nhớ đấy cổ rút chụp hai tắc qua ní cứ chưa có bầm non chấm bong mà Allah đã cả tập cách bùa dường đôi đây Allah subhanahu ta'ala bạn bật chạy nó không có bây giờ Quran tôi nó bùa cắt ta ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ao bật đà nè đại miền chung nửa tương lai khi bạn đã cả tập cách mắc lời bùa nè mà này đã Allah bạn đã cái tập cách mở lời bùa nè đôi đại trung bạn đã cái tập cách lời nè chúng non môn này mà này đã nè chúng non môn có cái có buồn trong được như này còn đây lẽ cái nạn này cả buồn ai không bị dừng chẳng phê lời ly chẳng chẳng ở vậy đại dương trời tòm đó anh bị lẽ nát không bị dừng và thấy buồn có buồn đối dương này chứ Allah xin ta lại biểu nè mấy ao nè đại miên chúng nửa chắc bất sân bây giờ chỉ nét đầy mình chung nữa dân tư ta chạy tọc nó cao biểu niệm và hai nó bỏ Allah subhanahu wa ta'ala dân hai cái dọc mọc tâm mà tiết Allah ta đã lời đi kia bạn đã cả tập vật mệt buồn tọc mắt nó trong ai giác tất cả như mất sân khâm tập vụ nét tập quả khai tự chụp Allah subhanahu wa ta'ala dân ca buồn để Allah đã ở dân mình bên chỉ ca phước bạp dân tế mình bên chỉ ca ở dân hơn heo hot clean đâm mây hết vô bán thì ớt thì cứ đâm bấy ở dân miền cả cao khăn đâm bấy chùm rẻ nước bác bạc cầm rồi bỏ dân tôi nằm bộ bạc cầm đâm bấy dân cao khăn đẹp tình bạc cầm đúng chứ đâm bấy dân khăn chứ nếu đầy cao khăn dân trở cả phía khuôn dân à phía lưng nà rạc cầm bằng bánh phương ẩm bờ lò xâm bài nhàng dân bán tờ xâm bài nhàng nâu nó không mà xếp hai nâu không có nạc đây Allah bắt ta ơi sạch hào Hayya ala salah Hayya ala salah Chô bộ đế mọc Xâm bài dạng Hayya ala falah Hayya ala falah Ta dân bàn lưu Hai dân bàn trái tóc Nâng cao phiêu miêu ní Hai rừng nâng Thế nhé Chúng tôi đã bộ phát Dạ Chúng ta bằng cách Chạy cao khai tới chung quốc Allah subhanahu wa ta'ala Dân tôi xâm bài dạng bởi jama'a dân tư phơ quay sọc cực bạc giang cái đó bằng cách cách phơ ông phơ lọ bằng cách cách phơ ông phơ lọ bởi tôi mà tiết dân tư ca phía à vệ dù vệ rộng dân tàng buôn ông phí ca phá phó tư lưu bà cá đại Allah hàm khuất nếch rộng dân chỉ vì sao nữa mai ca bà chạy về chiến tư nà bù bà cách dân tư dân ác mơ khơi màn tình bị phục lộ hai bà cá đu xa có dân ác mức cháy ra miễn ca nghĩa sử dụng sử dụng trong cá vô tài chân dân tới cà phía nên vào đường cà phía không tự mơ chúng mình đi tôi làm đi lên xong làm lực tình ta chỗ rộm tình tôi làm đi là chế sái vì chìa cùng rộng rồi bỏ ạ đa sử dụng bỏ Islam như ta mình nên ta ông bơ mạng xịt miễn cục tự tì xong bây giờ nó không masjid chết tu lúc sắp châu là chẳng mặt thằng bây giờ đâu đâu là đủ lấy bà đã thế hình như gần lại là y bà đã có comment của mạng xin đại nó bây giờ trong bây giờ đây chứ thế này là được đẹp ra ra hát luôn dạ nó bây giờ ra có trong cái tham bà mạng xin nó khi giờ mà này cứ tra group tiền lại cho người ta nó không anh yên trô đây tôi rồi bố cả dạ dạ chẳng mặt thằng dương bộ bạn là chương dương bên đề ca trong bài giảng đầu tiên toàn này chương to tiếp tục là con chưa dạ chương dương từ ca pi từ bao dương hay ca pi từ chia bao dương tôi là bù bạc từ chia bao dương không snap praka đại khi hàm khoát praka đại haram đôi chia snap chùm riêng từ snap ấy từ sập group bài giảng ngược lại con miền chùm riêng Islam tiền tôi là bù bạc có đặt mũi đó tập chùm riêng gì à cái kẹt hai chùm riêng Islam tập có xì đa cái có xì đa rồi có anh ấy đặt lên miền đấy nó tập có vía
thân nơi khăn ông Praka đã Allah ham khót đôi kia đã dồn Abu Bakar hai dân tới chi viên phóng đại ca này dễ đàm kì tam là nhận mọt bao dương cả tiền mọt bao dương cơ mọi này dễ đàm nhận đặt tay cơ mọi này dễ bằng cách bằng khâu nhận đặt tay cơ mọi này dễ phút của họ cơ mọi này dễ bọc ra cơ mọi này dễ với Praka đã đây mình lo Praka đã akrop hãy tay nó bao dương này công phu Praka đã haram Praka đã Allah ham khót chừng nó bao dương công đa từ rô còn lại đây cái ham khót công đa từ rô còn lại đây Allah khăn chứng tiếng on đấy cứ chỉ cả tắc hòa tại chỗ của Allah subhanahu wa ta'ala à vậy đây Allah tìm tìm bất phật cọt mình chỉ cả tỏ mà ha tại mình một tế tu nó bùa cắt mình chỉ cả tổng tật mình chỉ cả thưa ba luôn thế cứ cả tắc hòa tại chỗ của Allah buộc tiếng on buộc à vậy vậy là bao giờ càng muốn tu nó bùa cắt Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu pamit kasalam. Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi ay yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mình nói thật, mong nay thôi, đại mình bán bỏ bong chào, biết xong đây đại là cọ, tùng vơ đại là cọ, tùng vơ đại mình là ổ. Phá lây xa lì lời hàn dạ, Allah subhanahu wa ta'ala, mình trời ca lời ca bỏ bong chào, mà hốt à ha trong này, à vậy vậy đại quốc kê tôn, Allah ở trong bản. Thế mà này thật, cót bố heo, cót bố hót, cót bố o cầm lăng, cót bần đấy, cót mình bán mình cái ta mình ban tự tu phật bon ao xong tam cầm lang để cọt phơi một đề rồi có mình ban mình tự tu ban phật bon đốt để Allah subhanahu wa taala san nhà chấm phu cọt một đề ra thái ra thế cọt mình ban bấm pin cái bán lo là tu nội tì rồi bảo cọt đốt để miết bật chết để không hadis mũi tiên là Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lúc bà miết prasaka rub basaim lai salahu min suyami illa jur chứng nhiên nét buộc của chủng nôn rồi có miên nẹ buộc khá năng cót mình từ tuôn ban kia vây nè ca buộc rồi bỏ cót nè ca heo hát bỏ cót ấy lực lên tại ca liền đập năng chứ ban trăm tầm mặt liền hát ban bạc là ban ấy đúng không ban smart đá mới tôi làm đấy bà dừng mười đi anh đang khá đó anh đang trộn đẹp anh khá đó anh miên miên là miên khác miên là cái này ban đó bà quay ra tôi làm liền lưỡi đấy bà hai đi ban là ruột đá mới đây smart đá mới được mấy chữ tôi ban smart đá mới hát hát bạn đã chẳng nhận bạn bấm pin nữa cả ta bằng cách đang hát bằng cách là bạn Paul đó rồi cả bạn Paul có bạn trầm tâm hay không tâm hát Allah bạn đây ta có đuôi và dập bỏ qua đây có trâu bùa song bên đây bạn cất khát bạn là vậy đó nè hãy bắt đầu mới đến nơi không mặc mà vẽ tiếp là bây giờ ta và rub bạc ai men lấy sa lâu men tiyami illa sahar. Mana? Allah. Cho sự bay yang pe yop chỉ chán hay cốt men tự tu ban pika show bạc quan nung thế lực lên tất cả ắt người chứng ắt người đôi kia chọc chơi đôi kia có phần này có ắt ban phải là ở vậy được không? Có ắt ban phải là ở vậy được không? Trong lúc mình tiệt là dương từ phương đại đồng bây giờ hai tay chân đã chụp giấy của nó vô bậc hết cứ cả tàu bạc tình của Allah subhanahu wa ta'ala hai cả tàu bạc này tôi nhạc cô có bàn lực là bàn mạnh nhái cứ lên xong mình bắt lực là chỉ lệ cái nạn lũng bắt bằng thay một tế là mấy cũng hoài thạc về tôi vô bậc hết trong lúc mình tiệt đại dương tâu thay bạc nhạc mình tên mong tôi vô bậc hết hai cái nhóm có xong rụng lực luôn lần tốt hai khuôn lập tốt nó có miếng ca bưu bảo rộng này tăng tại phây, tăng tại bưu bảo rộng, tăng tại bị bá chất. Chân miếng tài, dân bình miếng là với cư miếng tài ca khách không chỉ trên tật nó, cư dân phơi chất chân mấy ở bán khách lọ. Nơi nông tùng vơ rồi bỏ tương, nơi nông khai bộ mình, tài mạng đoàn tuần bộ bằng ngàn. Chân dân bùa, dân châu xâm bài giang bê dục, dân tập qua dân ấy nó, cư tìm tìm chất ích lọ sẽ bỏ dân tuần bộ bằng ngàn. Person bỏ dân mình miếng chất ích lọ sẽ nó, tùng vơ rồi bỏ dân nó, nâng tờ chia sát bóng con vô Allah subhanahu wa ta'ala bà mình bận tốt hả và ma yumiru và ma yumiru lalliyahudullah mukhlisina mình nói thả bộ kê mình trang bàn kê pra ai phơ thế lực lên tại đồng bài thua ai bà đắt bà mình chất sma sò bà nói thả ai bà đắt mình chất sma sò cứ Allah subhanahu wa ta'ala mình trang cả thế mình tự tu dục hay nữa
mình tập xong mình ao chỉ phát lá mình ao chỉ thọ bón à vậy thì mà ni hai cứ chỉ à vậy đại dương tài tại bờ bờ à vậy đại dương tài tại bay khá thì không không bay tại ô la ma thọ thong có tài tại rung lắc ai rung lắc tiền tệ tôn chất cái khó xây tôn là bùa cả chân hai bàn chỉ dương mơ khơi khi ta phê tràn tôn là bùa cả sự phơi phê tràn đại ô la ma có chấp làm lang cứ chấp làm lang đời hadith tệ tôn nâng cả cái khó này នាមតាមានបិននេះតម្រងមានរបស់យើងឲ្យតែបីជាការរំលឹកដល់ខ្លួនគាត់តែបីជាការរំលឹកដល់ខ្លួនគាត់ជាការរំលឹកដល់អ្នកដែលកំពុងតែអាននិងអ្នកដែលជំនាន់ក្រោយថាយើងត្រូវតែអានសិភើនេះដោយចិត្តស្មោះសរទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉តាឡាជំនឿសារៈសំខាន់មែនទែនដែលតូននឹងជាខ្លោះនេះហើយចំណុចមួយទៀតទូនអបូបកើតដែលយើងត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នដែរនោះគឺយើងត្រូវតែអនុវត្តតាមសុណាះរបស់នបីយើងមូហាម៉ាត់សល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉សាឡាំយើងបួសត្រូវតែអនុវត្តតាមសុណាះរបស់នបីយើងមូហាម៉ាត់សល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉សាឡាំយើងគួរតែមានចំណេះដឹងទាក់ទងនឹងការបួសតាមប្រការអ្វីខ្លះដែលគេតមគេប្រាប់ឲ្យតមប្រការអ្វីខ្លះដែលគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើអញ្ចឹងទូនអពុបកាប្រសិនបើមានសំខាន់ប្រសិនបើប្រសិនបើប្រការដែលអល់ឡោះអនុញ្ញាតហើយយើងមកតមណែនោះប្រៀបដូចជាយើងកំពុងតែប្រឆាំងជាមួយនឹងអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាដែរអញ្ចឹងទូនអពុបកាត្រូវតែប្រយ័ត្នមែនទេព្រោះអ្នកខ្លះគាត់ថាគាត់តមគាត់ថាគាត់ចង់ធ្វើបាបខ្លួនឯងដើម្បីបង្ហាញថាគាត់ពិតជាស្មោះសរទៅចំពោះអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវ៉ាតាឡាហើយគាត់តមទាំងអវ័យដែលអល់ឡោះឲ្យតមក៏តមទាំងប្រការដែលអល់ឡោះមិនបានហាមគាត់ទៀតក៏តមទាំងអស់អញ្ចឹងនេះមិនមែនជារឿងដែលល្អទេទូនអពុបកាត់មិនជារឿងដែលល្អទេយ៉ាៗទៅពីសុណាះរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឧទាហរណ៍ដូចជាយើងថាមានសាហូតអញ្ចឹងសាហូតនេះគេអនុញ្ញាតឲ្យយើងហូបអនុញ្ញាតឲ្យយើងពិសារហូតដល់ពេលតែម្ដងដល់ពេលអាហ្សានអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់ទុកពេលរហូតដល់កន្លះម៉ោងទុកពេលរហូតដល់1ម៉ោងគាត់រហៀនទេគាត់ខ្លាចគាត់តមមុនថាពេលអ៊ីមសាក៏ថាពេលអ៊ីមសាក៏ដែរលើខ្លួនឯងក្នុងគណៈនេះអល់ឡោះមិនបានប្រើឲ្យគាត់ធ្វើអញ្ចឹងទេឬក៏អ្នកខ្លះពេលដែលយើងស្រាយបួសសុណាះណាប៊ីឲ្យយើងស្រោកក្នុងការស្រាយបួសមិនអញ្ចឹងទុនបួសកាសញ្ញាបញ្ញាដល់មកហើយហើយមកភ្លាមយើងត្រូវតែស្រាយបួសភ្លាមក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះគាត់អត់ទេគាត់ពជាអេអញ្ចាំតិចទៀតសិនដើម្បីគាត់បង្ហាញគាត់ចង់បង្ហាញតាបួសឲ្យបានយូរបន្តិចហ្នឹងគាត់នៅបួសបានទៀតតទៅទៀតអញ្ចឹងជុំកាលឬគេបាំងហើយគាត់អត់ហ៊ានស្រាយបួសទៀតគាត់គេបាំងចប់ទៀតជុំកាលអ្នកខ្លះក៏រងចាំអញ្ចឹងពិតនេះគឺមិនមែនជាសុណាស់របស់អានឹងខុសសុណាស់ណាពីអាហ្នឹងអូអាឡីយ៉ាណាទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នមែនទេឬក៏អ្នកខ្លះគាត់អត់ដឹងទេជុំកាលគាត់ដឹងដែរប៉ុន្តែដោយការខ្លាចរបស់គាត់ណាទូនឹងពុបកាត់គាត់ប្រាប់តាមតែឈាមតិចក៏ថាអញឈប់បួសហើយអឡោះអត់ឈប់ប្រាក់បួសដាច់បួសក៏ស្មានដាច់បួសក៏ស្មានអានេះក្រោយទីទេមិនអីទេហ្នឹងយ៉ាឬក៏អ្នកខ្លះក៏ភ្លេចក៏ទៅហូបទឹកក៏ទៅប្រាក់ទឹកមកកាយព្រោះឧទាហរណ៍ពីស្អីគាត់ងើបពីសម្រានមកគាត់ឈឺកគាត់អកកក៏ភ្លេចខ្លួនក៏ដាក់ទឹកអស់មកកាយហ្នឹងទៅគាត់ថាអីអញដាច់បួសបាត់អឺដាច់បួសបាត់តាក៏ដឹងក៏បន្ថែមបាយមួយចានទៀតទាំងទៅខ្ញុំគិតថានេះគឺជារឿងដែលយើងត្រូវតែដឹងដែរអញ្ចឹងយើងនេះតាយើងត្រូវតែព្យាយាមអនុវត្តតាមសុណាះរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំហើយតើតើនៅការសម្បាយ៉ាងដូចគ្នាដែរតើតើនៅការសម្បាយ៉ាងតារាវីយើងត្រូវព្យាយាមប្រអនុវត្តតាមសុណាះរបស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំហើយយើងត្រូវបន្តប្រកាសដែរមិនមែនជាសុណាះលះបងចៅប្រកាសដែរមិនមែនជាសុណាះធ្វើដូច្នេះទើបយើងខ្លាចជាអ្នកដែលជោគជ័យពិតប្រាកដព្រោះមកប្រកាសខ្លាចជាអ្នកដែលជោគជ័យហើយសំរំលឹកដែរមុននឹងយើងបញ្ចប់នោះសំរំលឹកថាមានទូនខ្លះគាត់នៅព្យាយាមបង្ហាញនៅឬក៏រំលឹកនៅហាឌីសមួយចំនួនដែលជាហាឌីសដែលខ្សោយជាហាឌីសដែលមករួចហើយរំលឹកទៀតជារៀងរាល់យប់
môn nâng sâm bài giang có tăng cho sâu nâng hà đi nâng môn nâng sâm bài giang tàu về ấy có tăng cho sâu nâng hà đi nâng chân có trâu tại bình nứt ở bàn mình tên ha ta hà đi đại quát nị dì hà đi đại quát an hà đi đại cầm phung đại quát cầm phung tại dục mà sọc sai ní chia hà đi đại trầm trâu rưu có mình trầm trâu chân bà sân bà chia hà đi đại mình trầm trâu bà này ta quát cầm phung tại nị dì của họ hỏi hai ca của họ là bọc quát ní mình chỉ ca của họ thông đà thế cứ chỉ ca của họ chúng tôi là bị dùng Muhammad sallallahu alaihi wasallam mình chỉ riêng lên sai đối với dân của họ chúng tôi mà nuôi thông đà nó thế chứ cứ chỉ riêng đại dân trái trái trong bây giờ mình tên tuần của bạn là anh chị tuần ta nói sao xong cảnh tuần đến tuần phát đầu lại đô tha cái tha bạn ta đến đang bao đuổi bên đây đấy tuần đó là mình chưa xong cái bài ta sẽ nói sẽ nên tha đã sẽ nên ngặt cả để lại luôn chứ nghe sao chịu tam phát môn nâng tam phát dương đại hiện tha hà đi nâng sau hà đi nâng mau đủ có mình men dương chỉ nét tha đại tuần đó là quân đại khác còn chưa làm chứ nghe tam phát men dương nét tha thế dương còn tại bom nôm nơi biển sầm đây ôi là ma mọc ram Olama có nẹ vi đồng lai tha Hadith ni chi hadith sao Hadith ni chi hadith mau du Hadith ni chi hadith đại pra gặp bàn Có năng Chuyện tham tao tha tham bùi lama thì anh ấy dừng mình Tham tham bùi lama thì dừng mình cắt hồ công lần này thì Olama mau pra tới bằng nó Nhưng chẳng chung cá nẹ khlap về đại dừng pra tới Ngài tùm nâng Tùm riêng bàn bằng năng Kê nó riêng du cho nam hơi Kê cái không thể xây cái tang mà dân mơ tiếp cái tang chẳng chẳng nung mình mình chỉ lệ nung mình chỉ phò tang thì tuần vừa qua cả rồi còn đang tuần đó lo mình chỉ phò tang thì như chẳng phò tang miền Olama na khla đa an ta hadis mới ní chỉ hadis tại sahe ní tôi chỉ phò tang tuần đó lo chứ còn tang gì ta nè nè gì nè nông gì mình chỉ phò tang thì chẳng dân từ tôi khai tay cho bố một Allah subhanahu wa ta'ala nơi ngay kia mà ta dân miền ấy nên trai tọc cho bố Allah subhanahu wa ta'ala prasen ba Allah su ta hát anh bàn chị anh hiên này dì ta nơi rasul lòng dì trong khả năng đây là bia bàn dì bông ai đăng bóng mấy ai hiên ta kia nhé prasen ba dân thông mà đa ní nha tôi nằm tôi lọc dân thông mà đa ní nơi bê ta kê mì dì kê nị dê vây mũi kê tha dương dê hay dương ở bàn tha dương khăn khăn ra tuần đồ lạc khăn mấy tên mà chào bà cán mua bà cán hay mốt tay mắt ông bà xanh ai ai bà khăn à trong này tùm rong nâng Rasul Allah sallallahu alaihi wa sallam chỉ rương mình mê chỉ rương đáng là thòm ra thì trong lúc mới tiết một năm vừa chấp tuần bộ bạc cát xong inshallah tuần vừa đang quan cầm priya quan nội jam trong cầu inshallah đi mai cái gì nữa bọc cô đại chúc cháy nút cứ phải là sao ta có tuần bộ bạc inshallah quan khăn mệnh tên tuần liền khăn mệnh tên trên bị say nó thay buồn này nabi yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam cứ chỉ bọc cô đại miên chất lo chừng kỳ miễn chết có khó lắm cái kia một phần để Ibn Abbas radiyallahu anhu có bà này như thầm ách kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwa dan nas mà này ta Rasulullah cứ chiếm một nút để miễn chất sắp bỏ ra chung kết một phần mà này ta đơn giản này mình này miễn chất sắp bỏ ra chiếm một phần ajwa dan nas mà có phần một câu mà này nè một câu mà này đã có một chung Nabi nè Nabi cắt sông pinabi nabi ao sắt quê rohmot đào tới mùi biển mấy chục lông không pin mà chục lông không mấy chục lông không mà dân dân tham mà cào dân ăn dân tham mà cào tại mà đòn chúng ta có tổ quốc tổ vinh có tổ prang con là một con tay gia công aslimu inna muhammadan yu'ti ato'an ato'aman la yakhshal faqa Allah cái đó áo cọc trong lọ nhom chụp ảnh chụp ảnh tao mình khâu đi bị buộc nhom tao tự chụp Muhammad đấy cứ chia bọc cô đại áo kê ở khai luôn này cò bồi trả đại mình khai cò đại mình khai luôn này cò đi bồi trả đại mình khai luôn này cò đi
ប៉ុន្តែក៏អត់ប៉ុន្តែគាត់ឲ្យមកលៀនមិនបានស្មើនឹងយើងមួយឌីណាអត់ស្មើទេទូនប្រពុកយើងពាក់កណ្ដាលនៃទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងបាទហើយអញ្ចឹងនៅពេលយើងមហាសរសម្បត្តិរបស់យើងបាទហើយ ខ្ញុំក៏រំលឹកថាអត់សំខាន់តិចអត់សំខាន់ច្រើនទេទូនប្រពុកយើងពាក់កណ្ដាលនៃទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងបាទហើយ ខ្ញុំក៏រំលឹកថាអត់សំខាន់តិចអត់សំខាន់ច្រើនទេ
hay kế sạch bồ tôn Abu Bakr chẳng chẳng được chẳng hai bàn trong niệm tôi chỉ là cảm thấy sai sót nhưng trong tâm niệm tụng loạt bạc niệm mối cứ ca chạy hầm lệ tụng loạt cá chạy hầm lệ là cái nóng khai bồ này chẳng hai dân kia đã mà nè cái đầm đau một nét phơi lỏ chạy lệ đầm bay bò đi chả là đầm bay bò đi chả tại cái ác của sao mỗi tuần tuần Abu Bakr mình cùng nét được nhóm đại thế mình ôm miến bông ôn dương môi chụp nôn tràn bài chỉ từ tôi chạy tàu nửa rừng nắng này nè bài chia đằng đau kia đằng bay từ sọc xong đằng bay cả bò đi chạp luôn mình nét khác còn đằng thà ô khải bồ ní mình nét miến chặt mù lìa miến chặt chè pha chẳng miến chỉ học cá đằng bay có xong cả bò đi chạp đi kì nét khác xong ní nét khác xong nụ xong ca sai bồ ai vô ca sai bồ kê mò tiết nó vô mò nó miền ca tổ tên chí nên ông ca chai viên này ca sai lôi sai bồ bà kê này tiết tôn bồ cả chừng đi cứ chỉ rừng mỗi đại cụ ơi khai ta chỉ cụ ơi ảm mạc mùi đại rư con chỉ rừng mỗi đại mình cụ ơi ca tăng xong rạp bọn bồn dường dường như vậy chứ mến bà này tha mình tự tu là vậy đại chỉ ca bò chạy bà kê thì còn dường vô ảnh đang chia chỉ cố là tôn bùa cả nhưng nhưng mà nó mới chạy rụng lên nhà đại là quạt khát về mình ấy chê nó được chúng ta nè cái lăng vô mắt đâm bay bằng uất kỳ tiền tôn bùa cả nhưng tôi lưu ta ô mà siết nhóc chân bô tay mà đong có uất tiền chẳng phải đấy chứ uất có lấy bao nhiêu chạc luôn ai những việc khác cắt xong cái gặp lấy bao nhiêu chạc luôn ai vậy chúng ở cả đại dương bao nhiêu cứ miền tràn dương này nước tràn đại chỉ cả một lớp trong một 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 trong hà đi sờ bò là bây giờ mà nó sờ mấy nhỉ ta mùi bọc bọc bột mà nè ta cọt ớt nữa cứ việc nè cái tay mùi rồi bòn đi nạt tiền mẹ tôi ăn cứ việc việc o chứ nè đại bò đi chả tràn tràn trên đường chẳng ngờ này cứ chờ vậy đây chân chọn được chạy đồng này đào bằng bột học nè hai phần trăm bài trong này dễ tới lúc kiếm tiền trong này tao nạt đại mình xóm rôm rồi có lực luôn giờ này trong thời gian nó số meta khan tại vì đó ada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillah ya syukur akun jubuh tu rumli de ban chou bok srai yang kebah kebai tiak tuang tuang អ្នក ដែល ទទួល បាន ជោគជ័យ នៅ ក្នុង ខែ រ៉មាឌន ដ៏ មូលា នេះ យ៉ា ជាង យើង ឃើញ ថា នៅ ក្នុង ខែ រ៉មាឌន ដ៏ មូលា នេះ យើង សង្កេត ឃើញ ថា អល់ហាំឌុលឡាហ ពុទ្ធ អ៊ីស្លាម របស់ យើង គាត់ មាន ការ ភ្ញាក់ រលឹក ច្រើន ក៏ ដូច ជា មាន ការ កែ ប្រែ នៅ មក ធ្វើ នៅ ប្រការ ល្អ ជា ច្រើន តាម រយៈ ដែល យើង សង្កេត ឃើញ ថា អល់ហាំឌុលឡាហ ពី រ៉មាឌន 1 ទៅ រ៉មាឌន 1 ដោយ សារ មាន ការ អប់រំ ពី ទូនទួន របស់ យើង តាម រយៈ បណ្ដាញ Facebook នេះ ធ្វើ ឲ្យ គាត់ មាន ការ nhận lực nên cái chôn tăng ông kinh chậm lại đang sợ sự khăn này cả gỗ rụp quan tài bạn nó không sơn nào bảo quan nhưng khơi thà ham đi la tôi làm đấy mà chạy đi nhưng khơi thà ta mà chuyện như môi môi sợ bài giang tao phải có tràn cho là hay có đôi cho là đây cả buộc bảo quan có tràn đây sợ là hay cả buôn đi tiếc chẳng đang ngày ta được tu ban lực lang cứ tràn đang lần mình ai rụng lực lang mình bán tế phần đây còn là cha muốn được chu tu nào tôi lo nên sự lực nào hành tinh là pi đại là pi sợ lo sẽ làm bằng chạy thà Allah ban mẹ chạy ta illa song fa innahu li wa ana ajasi bi mình đây ta cả buôn ni Allah ta cứ chia rồi bỏ gì anh chắc ở vây cả đói bà ca ở vây cả đói đàn Allah có ta chia rồi bỏ qua thái mình đây ta bằng hai âm phí ta rồi bỏ nó về sẵn khăn bằng hai âm phí xa rạ sẵn khăn này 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 ảm ảnh đúng chắc bố nông chùm nông ảm ảnh mùi đàn Allah tha fa innahu li vì cứ robot như buồn ní sự phạt chứ mình là chơi robot nhom chơi robot nhé giờ chơi robot Allah bên đây dương chẳng mình bằng hai nhom phí sẽ là sẵn chẳng ngồi là ba ban bệnh chạy từ lơ
Tôi nhận cốt lụng rồi. Hàng nào chết sụp bật sụp lấy vào giờ. Thế mà nên ta hạt điên là biết ôi là bạn bạn vào sợi ta. Đấy sao cả buồn ít biết biết chi tùng vơ mũi đại cầm băng đại không biết đàn nào đăng cao ta bị cốt hay đăng cao ta bị niệm bố hay đăng Allah mà đấy. Thế nãy đây mà nuôi lâu mà nuôi sĩ ở đăng ấy. Thế nãy. Giờ đó hay vì cả mà giờ cô bà đồn là mà anh mình ca rỉ giá biết mình ai biết mình nghe để lên lom chủ mũi đường ca bố với ta bố về khóc vì anh mang im đặt xây xây amal ibadat sesei tiệt tôn nó harakat cai việc ca cả cáo chung cá mình khơi nhá thôi đó đời mình khơi chứ vì ai đi long được bậc cá cả gì á bậc cá thì thôi chẳng ở khơi vì ai cả buôn đi ăn hầm thì đang viên nhà tha buôn đời tiệt tôn nó cả niết đấy mình được nè đừng chẳng ai bàn tha về miền sơn đông khăn ai Allah subhanahu taala chỉ nè để tọp snow từ nông phật bôn đọc tràn đại dương mình anh được smart doll tới chụp buôn nè đàn bộ giờ chúng ta để sắp về liên minh công tác hay như là tuần tuần phật tuần Abdul Ismail tuần Maaf nó sốt chia sẻ tuần Abdullah ya trong cái kiến thức chẳng là sốt tuần chùa rùm bọt sai để tuần tuần năng bất thiện bọt bây giờ khai này đấy thì để tuần tuần năng Chris đây là bảo là mà để bàn liên quan để tuần tuần năng khai Ramadan này đấy ya chẳng sốt mà Tafadol Sheikh Abdullah ya Inshallah ก็อันจะได้ตัวนั้นคนเปิดที่อะไรได้อะไรอินชาอัลลอฮ์ยาบัวดาที่ได้ที่อัลลอฮ์ซาดายังอินชาอัลลอฮ์ได้ได้มาอุดมมาอย่างนั้นมาปีฮะแต่ว่ายังมันชราในเดือนซาดายเกี่ยนมาอุดมบ่ายยังมาอยู่ในนั้นขอบคุณท่านตุลลอฮ์ดักหลักมาว่าตัวอับดุลลอฮ์มาอุดมสบายยังซาดายตัวเนี่ยก็อย่าได้ก็อย่าละเออถ้าบัวอันตุลลอฮ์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 อัน
alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ວ່າໄດ້ສະຫຼາມຕົນໄຕບໍ່ຕົນບຸບການໄດ້ຈະນຽກສໍາລັບສົມດວນຂອງຄະມິດທີທາງນີ້ໄດ້ໃຫ້ອາຄຸນໂດຍຕົນຢາກຸມຫະມະເຊນກະໂດຍຊິອຸສຕາດຣົມລີຍັງມັນບອກສາຍຂໍໄປອັນຫໍາດຸລລາຈັ່ງໄປວິລີສໍາລັບກໍຕັ້ງໄປຄືວິກົບກ້ອນໃຫ້ຕະຕົນຫນຶ່ງປັນຫາໄດ້ແນັກໄດ້ບຸກົນໄດ້ມີການຂາດບ່ອງນຶງຕຕວດບານຈົກໃຈໃນຂາຍລະມະດອນນີ້ຈັ່ງນີ້ລັ້ນ ກ່ອນຈະມາດໍາໃບລຳລຶກຮູບລັ້ນກະໂດຍຊິບ້ອງບ້ານຍັງທ່ານຄົນຄະນີ້ຫມູ່ຈຸມຊົນແຕ່ພະນໍຈັ່ງຂາຍລະມະດອນນີ້ຊິຂາຍໄດ້ອັຟດອລຊິຂາຍໄດ້ປະໄປຊິຂາຍໄດ້ເຈິງຕ້ອງອ້ອນຄະນີ້ສະບາຍດີດີຈັ່ງອັນຕົນບຸບກາດໂດຍຍັງອ້ອນຄະນີ້ອາດບັນດັງໃຫ້ຖ້າລິດຊໍອິມຟາຣາຕານນະສໍາລັບໄດ້ສໍາລັບສໍາລັບແນັກບູນັ້ນຄືກໍມີພຽບສະບາຍດີດີປີປະການ ຈັ່ງທີ1គឺ in the fitrihi គឺສະບາຍດີໃນເປດແລະກອດບານສາຍບູກອດບານບໍາເປັນກະຕັບກິດອະລໍສຸບຮານະຮູວະຕະອາລາບານສະບາຍນັ້ນຄືສະບາຍໄດ້ສາບານບໍາເປັນກະຕັບກິດອະລໍສຸບຮານະຮູວະຕະອາລາບານດັກບັນຊີຫມອກຈົ່ງກູກອດໃນຂອງໄທແລະກອດບູນັ້ນຢ່ານັ້ນຕົນຢ່າໃຫ້ສະບາຍທີ2ແມ່ນວ່າມັນຕອບກອດທີສາຍບູໃຫ້ຄືວົນຕະຫຼົບຕໍ່ໂລປະການຈັ່ງໃດນະແລະລໍສຸບຮານະຮູວະຕະອາລາບານ ហាមគាត់អំពីការតមដូចជាការហូបចុកការអ្វីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺគាត់បានសុបាយទៅធ្វើអនុវត្តប្រការទាំងអស់នោះមិនបានការហូបចុកការអ្វីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងយ៉ាហើយករណីទី2គឺនៅពេលដែលទទួលបលសុបហានហ្នឹងថ្ងៃបុកថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ថ្ងៃបរលោកបានឃើញនៅប៉ះឡាផលបនដែលខំប្រឹងធ្វើក្នុងខែរ៉មដនទៅតាមបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះសុបហានហ្នឹងវត្តឡាក៏ដូចជា តតាមអ្វីដែលជាមីគេរបស់នប៊ីយមម៉ាសលឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាមអញ្ចឹងដោយយើងអស់នេះអាចបានដឹងហើយនៅក្នុងចំណោមអ្នកដែលទទួលបានជោគជ័យគឺអនុវត្តតាមអ្វីដែលជាមីគេរបស់នប៊ីយមម៉ាសលឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាមអនុវត្តតាមសុនណាក្នុងការបួសក្នុងការធ្វើអាមាលអ៊ីបាដរបស់យើងអញ្ចឹងដូចគាត់បានលើកឡើងតេតទៅនឹងបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងទួនស្ទើររំលឹកគាត់បានលើកឡើងអញ្ចឹងការបួសរបស់យើងធ្វើឲ្យដូច ហើយកុំឲ្យទួនទួនរបស់យើងនឹងឧស្សាហ៍លើកហាឌីសណាដែលជាហាឌីសដ៉ាអ៊ីហ្វអញ្ចឹងមុននឹងលើកហាឌីសយមបកស្រាយច្បាប់គុំណាមួយគឺត្រូវមើលភាពត្រឹមត្រូវរបស់វាតើវាមានច្បាប់មានអ្វីដែរឬទេអញ្ចឹងបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវមានការយកចិត្តទុកដាក់ហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះមិនមែនត្រឹមតែសុបាយប៉ុណ្្នឹងទេទួនអនុបុគ្គលយ៉ា
chẳng sắp bay đi xa tại dân ban mình chỗ nấu rục con Islam chẳng cả buộc cứ chưa rục con nơi rục con Islam mình hai dân thì bằng cả kiếp sắp bay đi dưới đôi dạo bấy đấy chưa có tập cách đất lo sắp hai nó không mà thật đặt đặt bằng chìa mà ở đây họ đôi chìa bom bọn nhân mua chùm nuốn có bác sắp bay đi dưới nó bê đây có bàn thờ rục con gì này bàn thờ rục con gì chẳng có mình kiếp sắp bay đi dưới nè mình bom bọn chúng là có từ tra ơn chẳng có thuộc bên nó cứ tập mục bác quát miền phía sọc sài sọc prong sọc bài cái đối như đấy hai rồi mà đón cái chữ khai đã sọc bài đi đây sao thì những bạn bùng pin cái tập kích đã lo sọc hàng hôm qua thì đã đạt một chút của chuyện chúng đó miền ốc lưỡi ốc cãi tê ở miền ốc lưỡi ốc cãi tê còn là dương riêng chùm này cũng là của liên ca to su bao giờ mình tịch giờ hơi sợ bay nó khá rầm đón ấy cứ mình thấm sợ bay vẫn đang tiếp sợ bay đâu Allah Subhanahu mà ta đặt đó Paul Bon thuê đòn chẳng bị ai bà dân bây giờ nghỉ dưới tới vị trôi được nông quay đây chỉ phở to el này khá rầm đón sợ bay đó đó sao Allah Subhanahu mà ta là bàn bình cho cùng bị Al Quran Karim được không khá rầm đón sợ bay không ca sốt sợ bay không ca tận đám Paul Bon thuê giờ này Paul Bon pa la bao giờ bàn tràn thuê đòn dạ hơi sợ bay năng bị chênh kia thua một bờ đường tuần của bạn là sau đó có giờ thì ra và này nóm kia sắp bay nó không ca và năng bị chênh kia là bây xoay rồi giúp lại là tôi có đợt chẳng là đối dương này bạn đang giúp lại tôi có đợt tuần của bạn mình chạy ra phải đấy cứ mà nâng lỡ ông pi khói rôn mình ở phía xa nâng cứ lỡ ông pi lò chiêng hả tuần lò chiêng lò chiêng này lò chiêng mùi bọn khai dạ chẳng mẹ tha khai rầm đón mình chỉ khai đại đầu tục sau thế chỉ khai đại sập bay rưỡi rưỡi sập bay nâng cao thua mà đi đặt thì bỏ lọt sụp hà nó cũng bật ai đó hai nó không bên ấy cứ dừng ai bạn đừng hai nhà đại là có mình tụt bàn chụp cháy còn đôi chị nhà đại tụt bàn chụp cháy nhà đại có khi nhà đại khát mong khai rầm đón sẽ dạ cục bọn chạy ra phải hai ta hôm nay còn ba mình chạy ram đây này đây là tụt bàn chụp chơi nhưng không khai rầm đòn hơi những anh đang hai tha khai rầm đòn chỉ khai đây mình bật cắt rầm mặt olam afumpon bật cao lo chỉ tràn có bàn tay nhạc lắc quạt bàn đang trâm ta lo này nghe đời xa tay mình nuôi dưỡng thị tràn ấy cứ mình ăn được vót ban trâm tới ta ta mà quấy đây bật cao lo đang tê nên na có đăng này, xong bây giờ ai mình tôi có đăng tha rồng một đón chỉ khai đây là o về để bộ cọt rồng một đưa ra rồng đăng khai rồng đón chôm đó có mình kia và sợ bay đi đưa mình hướng khác có sợ bay đi có bàn tay luôn plan là bao giờ cứ vía mình ác từ rốt a bậc cao là o đăng bàn anh tuấn nhà cô nhờ tuấn dân bị nạn kia còn ai miền cao luôn lại dân đầu dân bị nạn này đến sau đó chúng mình đã luôn plan bao giờ nè mình ăn từ đó có mà vậy à bậc ca là ở ban đi chẳng cái này đặt ở thua tuần là chia sẻ à chẳng cái này là sau đó là tiêm được hai sau đó chúng lên lên chúng nói mua chúng luôn đây nhang ở dương đi nhang ở dương đi từ đó bậc ca là ở ban rồi ở vậy đại kiện phơ nó bậc ca đây miên chụp chay được bàn hay ai bậc ca nữa vì ai ham khót vì ai ham khoát dụng vì bậc ca tương lai na đây là chỉ bậc ca của người gần tới, ở đây đây chỉ bậc ca đây của người gần tới, cứ dừng ai ham khoát vì bậc ca của bạn, chứ người ai chỉ riêng vì bậc ca đây là khát bụng bạn. Chương tim mũi, chúng nói chúng khán cứ dừng tới miền ở rom tha, Ramadan chưa được đời cá đây miền sợ sùng khán. Chúng bớt dân bảo dừng miền ở miền ở rom tha Ramadan chưa được đời cá đa sùng khán tế, sùng bây đập phật bon man có mình khó lẽ. À, số bay đã đủ xa tôi bị phân mán có hiến phơ này anh tuấn đời sinh dụng là môi tham vi à mi là môi tham vi chỉ đời đa sinh khan học đây đấy chỉ là đời môi đa sinh khan đời sinh khan tham đa tham đa vậy giờ đời khan tham đa vậy cho nên bây giờ bây giờ mi là bạn đứng thế mi thằng giờ mi mà đầy cuối tôi không bằng ăn được vật phơ đấy mi mà đầy cuối ăn phơ vậy dạ dạ dân à miền thái dân chặt ta khai Ramadan ấy chỉ khai thông bữa đa ở miền là Ramadan vì miền sẽ đặt thành can chuyên khai nana bây giờ ngon chứ
miền bể cát, dựng đằng nào phật bon miền pa la thuê đo ngầm tay, à rong bao giờ nắng được không mà đa đấy, để cho lấy chọn bàn rồi, chứ làm bể giờ dựng thử chọn trăm ta, là phần đời cá này phần bao giờ mình cà phê bao hai, phần bao giờ mình cà phê bao hai nơi chuẩn loại nào muối, rồi ngày nào muối miền tha, trust bạn tuần giá mình ai đồ bán đi, ăn ai đồ bán đi. Tôi mất dunya mà lại đồ bán đi chứ Allah subhanahu wa ta'ala trong mặt đồ bán đi Kul mata ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa nên tuân Kul mata ud dunya qalil ông Muhammad chôn anh đi dưới được căn bà nà mà nụ lộ tức mata ud dunya qalil tiếp bài đi tiếp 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 nực nông lộ cây ní cứ tích tu cho tiếp bằng hợp chẳng sầm rập akhirat thay bờ lo cứ lo bờ sa chỉ tìm một phát sầm rập này đã có khai tiền bờ lo subhanahu wa ta'ala dạ anh chấm bờ sinh bây giờ bắt bằng một cái hành động khai ra một đòn đấy bị phá sầm mắt lo cây cứ mình ai chủng nuốt à quay đây chỉ còn bận hơn nó còn ra một đòn bàn tiền dạ chúng nói tiếp đi để lên trong lực mau này dưới đập bay chui chùm rung dư tôi là bạn ở cả là ổn ý ạ ở cả là ổn ý bạn là ổn trâm trứ bị đam rồi đọt chọc nó cứ mùi giá hai tuần nập dân trời miên cá to su chứng là nói trong nít đôi chờ imam sơ vụ ý đại miên rịp nhận bằng imam sơ vụ bàn chọc của an nông khai ra một đón học sập đón à tuân à anh chứng này nhắn lại học xong đó không học xong à imam sẽ với ý giới này học xong đó nhé này còn mình chọc Quran rồi này dạ chứng miền này tha vì từ miền ca to su khăn á đầm bay mình chọc Quran rồi đó học xong đó không đẹp về một khai đầm đón chứng miền sa bát sẽ giờ được còn miền đời có tờ đã có ban bình chọc Quran rồi bình bật thứ ngay rồi bình giúp các bạn bình chọc cái xem cái khai đó cứ bình bật thứ ngay bình giúp các đại bình chọc Quran bạn này dạ về để cho rồi mà một đó đọc thứ ngay đồng bốn đọc thứ ngay gần đán cứ bày thứ ngay bày giúp các đại bình chọc bạn một đó còn vấn đề là về để giúp đọc giúp trong cái này khai Ramadan cho một đó đúng chứ mà giúp quật sốt trong một đòn. Chứ ngày lại nên mình ta vì mình ca to su khăn mình tên. Để tôn tình năng bánh hàng đầm bây giờ tôi bàn Paul Bon vì Allah subhanahu wa ta'ala cứ trời mình ca to su. Hãy đôi chì mua chùm nuôn tiết ông bì bụi xà lập có tha mấy ôi thì giúp cho một đó có tha giúp nế hay giúp lại tôi cả đợt có tha giúp nế hay giúp lại tôi cả đợt chúng còn dưới nó men đây tha quạt đằng môn thả giúp đại tôi có đất cái động bay đặt nó không luôn pha là bọc quạt đặt smart đây bọc quạt tha tôi đặt phơi mà lại đặt ở khăn tôi giúp đại tôi có đất giờ nó đôi bây giờ tôi giúp sai một tiết quạt cái thời gian đây giúp đi nhưng sau đó giúp đại tôi có đất nó còn thơi nhưng không cái gì mưa ta ní động bay tôi man cả to su bẹp ní lột ra tay động bay tôi ban phật bon nó không khai ra một đón tụt ban chỉ nhận đài mình men chỉ nhận đặt hạt bong thế nhận bài chỉ nhận đài là chỉ chấm nhé cứ dương tư phơi đôi cũng còn dương tư phơi đôi còn dương đôi giờ Abu Hurairah đó còn bàn miền bắc sáng Abu Hurairah đó anh là hukar nam ashabu kanu iza so mu ko adu fil masjid Abu Hurairah đó nó về đây còn bú còn quên không masjid hay là về cái su còn hai ban chứ còn là đầm bấy sầm át nữa cả bùa bỏ còn của nông một chất chứ lại đã sát xóm ở miền dưới rừng ở vầy kra bi chụp bộ Allah subhanahu wa ta'ala ở miền dưới vầy kra bi chụp bộ Allah subhanahu wa ta'ala nay nó miền phương phương lọ thì chứ có ra đầm bây xâm át bộ rộng có chứ có biến cá to su ủng quy nông một chất trong này ai Sa'id bin Jubir có tha mấy có tha còn dưới rừng căn nèm rào bọc có tha không ai bất bất lương những kiêng nế mọi bất lương những kiêng đọc dụng trong cõi sọ thì pro quát cho chất thua ở Malikat đọc dụng trong cõi nhất nghĩa là ca sử dụng bọc quát cứ tích tụ cho tìm phần á ca sử dụng bọc quát tích tụ cho tìm phần
Dạ. Chừng đến xong được vô ở dịch Quran mới. Dạ, xong được ở dịch Quran mới Allah chim cha. Phật ba mình bình tụ đó was bi nafsaka ma alladhi nè. Walladhina yahdu fina lanahdiyannahum subulana. Chừng ni dịch Quran kia bình chết tha ao yên ông ni mình ca to su nong ca thưa quay đây mình đang khai ra một đoạn này chẳng nhẽ đây bàn to su nộp nong bộ bài hát bộ bài dương lấy hạt đi ăn hôm su bù luôn à Allah subhanahu wa ta'ala đang trong bằng hàng players mà ok tí bấy đậm bay chia chúng nói chui nhang ở dân ngọc đi từ tuổi ban ở cả lò này đấy mẹ thà cư dân u sa si diêm nơi chỉ mua nhẹ đây soi nhẹ đây cho chất phơi tung bờ lò mà lò hơi nâng nơi không phải là cả đứa con bon nào mỗi đây chưa được bon đây là o cần lái đây là o chẳng phải sân bây giờ nơi chúng mua nhà đây mình cho chất thừa mà đi đặt tê nhà đây đi pro prát chứ nom dân đâu phải cả đại khát bon nó về đây kê hào ôi có từng ở nia mau đáp cả như vậy bây giờ như vậy bỏ sai phía chùa Quran có thế tôi thứ ấy đấy còn là chẳng biết là khát chẳng luôn tôi ta thì dân chỉ riêng nơi chỉ mua nhà đây mình chỉ nhà đơn nhà đây so lên nhà đây lo nhà đây bộ bài bộ mua riêng thường bộ lo hỏi bán cha làm khai rồi mà đòn số lại chỉ buồn cứ dân từ đơn ông pi tùm hôm nay Paul Bond đã lo super hai nó mà trở lại bán đo luôn khai bộ dạ cho nhưng lại nó có đôi chỉ miền ở róm tệ tôn từ nông thà miền ở róm đây lên ban lực khẳng đám miền ở róm thà bị chia đơn ca đại là sống khăn số lại chỉ prem đại chi chúng ta trong cái hay còn ai xong mình chọc tại phần năng đại sao để về với liều vì riêng từ hàng một kia từ năng xung bài giảng bài dương đấy mình là sớt cứ ca tăng chất bài dương hồi một mùa trong bài sân bài dương mình ca tăng chất thế đôi ở thì họ thả ca mình chọc Quran mà dị dỗ được copy dị dỗ không khai ra mà đón bây giờ mình ca tăng chất để bán quốc tế cứ nhưng mà ai từ tuổi ba nơi quay đây chỉ chụp chơi không khai ra mà đón tệ chẳng là nếu chi chúng nói đây là lần song khai mình tên để ra để về lý để ra đào star số một lần pin nhạc này đang còn bàn bỏ sai cho ba lo tra ơn để tôn pin bánh hà đài để tôn tận năng ramadan chỉ khai đài miền paul và giáo hay dân từ tu đồ cả vậy để chia kịp chúc cho những khai ramadan hay chúng mình khoác hạt mùi chúng luôn đài chia chúng mình bằng máy khát muốn cứ từ những chi viên ngày sau này cho nên từ đây lần xóm cho luôn chúng mùi năng tuân tuân nên phần đấy và sân ba miền phía đây là chỗ chú som afun po ni ban chran dan oh ni som pi Allah subhanahu wa ta'ala ot cho jok amal ibadat bu robah jeung ka bincho sabah yang robah jeung ka doa robah jeung nang amal sem sem tiet chi amal lo nang khai bu robah jeung nang som Allah subhanahu wa ta'ala jeung ban chot tham su robah Allah subhanahu wa ta'ala amin amin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah ya syukur no akun jepuh tun Abdullah dai ban chu ruom ba srai te tong tu nang ប្រការ ដែល យើង ត្រូវ តែ បង្កើន ឲ្យ បាន ច្រើន នៅ ក្នុង ខែ រ៉ម៉ាដាន នេះ ដែរ ជាង សូម អំពី អល់ឡោះ ស៊ុបហានូ តាឡា ទទួល យក នៅ ការ បួស របស់ យើង និង ការ បញ្ឈរ សម្បះ យ៉ាង របស់ យើង ទៅ យ៉ាង មុន នៅ ពេល យប់ យ៉ា ជាង ខែ រ៉ម៉ាដាន ដោយ ទូន ទូន របស់ យើង បាន បក ស្រាយ យ៉ាង ក្បោះ ក្បាយ ពី ហណ្ដា មក ហើយ ដែរ តាក់ទង ទៅ នឹង ប្រការ ដែល យើង គួរ តែ អនុវត្ត hai bậc ca đại dương cua ta chia viên ở bàn ngay nó không khai rộng đoán đi đam mê ở dương nó khnề khai tôi chỉ nhận đại chụp chơi nhận đại chụp nhanh nó không ở đầu ca khai rộng đoán đi hai số mà dương nó chia viên ông pi nhận đại khát bong nó không khai khai rộng đoán đã một hiện đại nhưng muốn được bình chọn lần số một lực nó hay mạnh tích nhất tôi tuấn ở đây chật chặt bao nhiêu này chứ mình thấy rõ là mang ibadat tình lai đã bàn đã món nó cứ rất là miền hikmah rồi bảo vì chân chỉ biết xây nông cạn buôn nông khnòi mà bảo này dừng đang hay cứ dừng từ tuột ban cái hà tha hikmah nè nông khnòi cạn tắc qua từ chụp của Allah subhanahu wa taala cứ miền nông khnòi cạn buôn này chứ bớt xin chỉ miền cạn cọt khai từ chụp của Allah subhanahu wa taala thì cứ nè nông mình ai buôn ban thì nhá hay cả buôn tiền cứ bằng hai năm pi cái ta cả ắt một rồi bao nhiêu là tiêm tia từ ở miền nông nông rồi làm ít đấy cứ tiêm tia cả sabar ăn ắt một ala tỏ ắt là chân hồng cả bù nên cứ bằng hai năm pi cả ắt một đó bất bạc cọt sầm lạp nè bù nè sabar nè tôi có mình chưa nè suda smart nè suda hay và pan man nè
cũng đã như vậy nữa, cũng đã hiểu cũng đã hiểu được thật một nhà đưa ra ý bật đất thật một wasta'inu bis-sabri was-salah cứ trâu cả thật một nhà trong trong cái đạo của Allah subhanahu wa ta'ala sabar ampi perka maksiat sabar tang oh nhà trâu cả sabar hay trong trong cái bốn cái tiết kia ca đâm bay ở những squal nó ruh chiết hail hot nó biết ở những hail nó biết ở những hot ở liên chứ nึก khơi đó nhà cây cỏ chương trình về chấm lục mùi đại thừa ở dương chấm lục nó không cả bảo đi cha từ chụp bốn nè đại khoa hạt và hay nó không cả bốn cái tiết cứ dương từ tu ban nó cả là Allah subhanahu wa taala ban chi bất nợ chở robot shaytan chở đại shaytan mà rụng hàng dương cứ hào là majori đại rốt nó không sai chi mà bao nhiêu chương shaytan về ngay xuống nó không cả rụng hàng nó bị đại virus nó không sai chi hay nó bị đại dương bu mình sẽ xây chia bao nhiêu từ miền ca chúng yết suất những miền bộ lục bạn nó không ca nè rung khan đại dương phong đại nhà những hệ cơ mặt chỉ tràn tiết đại dương tụ ban tạm địa cả bốn cứ cả sầm ra âm pi ơi propon tụm lệ hà bao nhiêu cứ ban sầm ra bồi địa phong đại mình chẳng tụm tơ lót nhà chẳng địa bên một năm riêng ơi ກະເປះປະປອນຕຸມເລອາຫານຂອງຍັງບານສໍາລັບມືດຈະໃຫ້ວີຄືຊິການໃບໃຈລະວຽງມະນຸດໂລກໃຫ້ນັງສັດພິຫະນະພ້ອມໄດ້ຈັ່ງຍັງດັງໃຫ້ສັດພິຫະນະຄືທີ່ປູກະມັນໄດ້ບູດເດບໍ່ມີຈໍາໃດໃນປີມຸກໃຫ້ຄືດັງຕາໂຮບໃຫ້ຍັງຮີອາຍມະນຸດຊະມາຊາອັນລາບັງຫານຍັງປີການຕົກວ່ານັງກໍຄ້າຍຂອງກໍນັ້ນສຸມໃບຕາនំឬទឹកនៅពីមុខទៅស្រីចនាក៏ដោយគឺអាចទប់ខ្លួនគេបានទប់អារម្មណ៍គេបានដើម្បីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡានេះគឺបង្ហាញអំពីអ៊ីម៉ានពិតប្រកបរបស់ពួកគេផងដែរអញ្ចឹងអាយ៉ាអរគុណច្រើនចំពោះទូនសាជាថ្មីដែលបានចំណាយពេលវេលាដើម្បីចែករំលែកនៅចំណេះដឹងក៏ដូចជាការរំលឹកតេតតងទៅនឹងការខែបួសទេតតងក្នុងគំរូរបស់យើងហើយក៏អរគុណចំពោះពុំមួយអ៊ីស្លាម ទាំងអស់ដែលបានចំណាយពេលវេលាដើម្បីអំឡែងនៅក្នុងការតាមដានស្ដាប់របស់ទូនទូនរបស់យើងនិយាយអំពីការហ្វាឌីឡានៅក្នុងខែបុះរបស់យើងយ៉ាហើយដូចជាពេលវេលារបស់យើងដូចជាដល់ទីបញ្ចប់ហើយដែរទូរំលីយ៉ាអ៊ីនស៉ាឡោះមានសំណួរមួយទូនបូកាយ៉ាយើងនៅសល់ជិតដល់ម៉ោង ថាម៉េចទូរលេងថាកូនងាយដាច់បោះអត់នឹងឲ្យទូរមីឆ្លើយគាត់ទៅអត់ដាច់ទេហ្នឹងឯងទូនតែតិចហ្នឹងគួរឲ្យបាយបោយបោយពេលវេលាយើងទៅដាច់ទេណាដាច់ទេអត់ហ្នឹងឯងថាបើថាកូនងាយអត់ដាច់បោះទេពួកវាមិនមែនស្ថិតនៅក្នុងចំណោមឬក៏វាមិនមែនស្ថិតនៅក្នុងប្រការណាដែលនាំឲ្យខូចបោះទេចឹងដូចដែលយើងដឹងទាំងអស់គ្នារួមមកហើយដូចជាយើងទទួលទានដោយចេតនា ព្រមមកគួរដោយចេតនាអានឹងសត្វចង់ចែកជាប្រការដែលនាំឲ្យខូចបួសដោយឡែកថាកូនក្មេងឬក៏ស្វាមីនិងភរិយាគាត់មានការប្រឡែងលេងនឹងគ្នាក៏វាមិនមែនជាដំណោះស្រាយមកខូចបួសនោះទេណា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 ណ
sân gọt cha qua mình chưa mình được cha hay gọt ai thao gần ăn lẫn cha hay thao ấy tiết gọt tôi vào bàn ở trên đã là mình cần phải mấy hay gọt cần ta thao bạn đại thế là viên thao cái quân bạn thao lo với chi viên bạn xét là gì lệ thông vật ca đấy nên nói mà đánh bung hai kỳ bên đây dành hơn hết rồi cô pin chọc nè nó được cô ta cho nó chân chân như ta những kênh lo chiên á và là mấy giờ sầm khán tức sầm khán tức mình đại thế vợ miền bằng hai nơi học toàn hai rồi có nạp xu ở đây non ở đại thế chờ là đó chẳng tôi có dạ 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 hiện tại thế ở đại thế dạ Alan Alan. Oh, bang tu. Nah, jeng aja. Aku nca jumpa tuan-tuan. Hai aku jumpa. Mai tengah. Saja tu mai. Jeng selamat cap termeja. Hai neng jeng neng cuk ni ada kah kreatif. Insyaallah. Sopi Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat Allah yang man. Buh dokong karam bani dari sampurna. Hai neng sopi Allah aman tu tujuh.
nơi amal ibadat nâng amal lor bà dương hông khai rộng tòa ni phà nà amin ya rabbal alamin radha wa sallallahu sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta subhanakallahumma wa bihamdik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh astaghfiruka wa atubu ilaik